Diyos maray na hapon sa indo gabos mga tugang. Sa momentong ini, nagkakatiripon kita, tanganing magdangog asin paghorop-horopan, an pitong huring tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Mga tataramon na sa iyang sinabi mantang siya yaon sa krus. Nakadupaan kamot sa pagputob kan kabutan kan sa iyang ama, nakita tubuson sa satuyang mga pagkakasala, asin tawan kita nin buhay na daing kasagkoran. Ining pitong huring tataramon mga tugang, nagdadara sa sato sa hararom na pagsabot kan manlain-lain na sirkumstansya kan sa tung buhay. Puon sa pagsimbag sa pangapudan nin pagpapatawad, paghagad nin tawad, sa pagkakaigwanin magayon na relasyon sa pamilya, siring man sa pag-arang sa satuyang Diyos na kitatabangan sa mga kasakitan na satuyang inaatubang. Ang pagkapaha niya to sa manlain-lain na bagay digdi sa kinaban, siring man ang pagdusay niya to kan satuyang buhay sa paglingkod para sa satuyang kagurangnan. Mga tugang giromdomon niya to na ining mga tataramo na ini na sinambit kan sa tuyang kagurangnan duman sa krus. Tataramon na pano nin pagkamuot, tataramon na pano nin pagkaherak. Ini testamento kan pagkamuot ni Jesus kan sa iyang kapakumbabaan, asin sa iyang pag-ako kan mga kasakitan para sa satuya. Lugod sa satuyang paginanyog sa pitong huring tataramon, padagos kitang darahon kaini sa paghurup-hurup na lugod magirumdumanta na ang mga tataramon na ini nagdudulot sa satuya nin konsolasyon. Taini mga tataramon na parte kan satuyang kaligtasan.
Pagbasa sa banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Iniluwas maninda ang duwang lalaking kriminal, nagagadanon kaiba ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na inaapod ang bungo, ipinako ninda sa krus sa Jesus. Siring man ang duwang kriminal. Saro sa tuon niya, asin saro sa wala. Nagtaram si Jesus, Ama, patawada sinda, huli tada ininda aram ang sa indang ginigibo. Matukaw po. Enot sa 7 huring tataramo ni Kristo bago siya maotsan sa krus. Sa tataramo na ini, mawot iwalat sa satuya ni Jesus ang pagpatawad. Pagpatawad sa kapwa, siring man pagpatawad niya to sa satuyang sadiri. Nata, ninhulita ako on taman sa dai, minsan aram niya to na igwa kita ki mga nagiginibo na nagkakaibo nin kapatawaran. Ang tataramo na ini, guminikan mismo sa nguso kan sa tong kagurangnan, na nakikimaherak sa Ama na patawaron ang mga tawo na dahilan kan sa iyang pagsakit asin pagkapako sa iya. Sa presenteng panahon, ang tataramo na patawara sinda, masasabi niya to na kapurisawan asin kasusupgan, para sa mga tawong nagpasakit, nagpasupog, nagulog-ulog, naglutab, naghampak, asin nagpako sa iya sa krus. Alagad para kay Kristo, ang paghagad niya nintawad sa Ama, para sa mga tawong ini, nagpapahiling kan sa iyang daing sukol na pagkamuot, asin pagkaherak sa sainda. Bilang tawo, totoo na masakit, bako sa nang masakit. Kundi, sa superlative degree, kan mga Bicolano, masakiton, napatawaron niya to, ang siisay man na nakakumiter sa tuya nin sala, lalong-lano na kung krimen. Ang patawadon ang tawo na nagtaw sa tuya nin makuring kulog o kamunduan, masakiton. Urog ng gayo, kung ang resulta, kansala kan tawong idto, labi-labi ang epekto sa tuya, o kung kaya, daradara niya to sa aroal daw niya tong pagkabuhay. Kung kaya, masasabi man minsan kang ibang tao na, pasil man sa na magpatawad, pero dipisilon makalingaw. Totoo po iyan. Aram ko sa sadiri nindo, aminado po kita kayan. Pasil magtaram, iyo napatawad ta kana, pero sunaginibong sala ka ito, daytaman nalilingawan. Susog sa sarong artikulo na nabasa ko, it might be an easier language to preach, to share, and to talk, but an intricate gesture to do. Tipisilon. Si Kristo nagsakit na marhay, alagad nahimo niya na ihagad panintawad ang mga tawong ito. Aram niya to sa sadirita, naman lain-lain ang mga kadipisilan na sa tong inaagihan, o kaya inagihan na. Alagad, haputon daw niya to ang satuyang mga sadiri. Katimbang daw kan pagsakit ni Kristo, ang pagsakit na igwa kita, o baad daingani sa gigis kan pagsakit kan sa tong kagurangnan. Minsan, ang buhay niya to napapanonin pag-agrangay dahil sa mga manlain-lain na bagay. Diba? Minsan, gari puro kita reklamo. Sa pamilya, sa trabaho, sa katrabaho, sa aki o kaya sa mga aki, sa kapalibutan, sa gobyerno, sa sitwasyon niya to ngunyan, kadakol. Sa nasyon na panonin ribok, krimen, inhustisya, kawaran ng trabaho, diskriminasyon, polusyon,
Kawaraning disiplina kan mga tao, pagka makasadiri, labi-labi na bagang pagsakit ine, di ba? Kaya ta daw arugon ang ginibo ni Kristo, an ihagad nin tawad, an siring na mga tao. Kung kaya, an pakasabot niya to kan pagpatawad, limitado sana. Mita patawad kita para sa tuyang peace of mind. Minsan nga ni bagaan linyahan takaan ade, I forgive not for you, but for my peace of mind. Gusto ko ihira sa indo ang istorya kan buhay ni Tinay. Almost 30 years ago, aki pa, pero maminasid si Tinay. Sa kapalibutan niya, sa pamilya, maminasinod siya. Aware siya kang mga nangyayari sa palibot niya. 1998 was the most challenging year in our family. Her father died at the young age of 41 because of cancer. Left with nothing. Kay puhanin da maghalat nin pirang bulan para sa diit na pension, para sa inda kang inaasik kan tugang niya. Kay puhanin da ipadagosan buhay na sindasan ang tulo, katabangan sa indang maedad na lola. Those people whom they expect tios na abot, day ngaya tinatawan kang kahirasan, maski igwa, parang arog kayan. They were at their lowest that time, psychologically, emotionally, and most specifically, financially. Dipisil, she was just grade 6. Alagad sa danay na pagpangaji asin paglawom sa herak nin mahal na Diyos, nahimo ninda na makatapos sa pag-aadal. Sa tabang kanibang tao, asin sa indang kahigusan. Because of scholarships, for 8 years, libre na pag-aadal. Kay tuuson pang paghabol, I don't know if you can still remember, here in Horoan, kada harong kay tudigde, igwaki, mga habulan, weaving, susinamay baga po. Pagtagak, pagbandol, pagpiri, gabos. Gabos na trabaho na ang raw material is abaka. Anal daw, i-extend ninda sa gunabanggi, nga ni isa ng makadakol na remesa kan mga produkto hali sa abaka. Struggle is real, sabi nga ni. Basta may pampamasahe, kinaagaan. Those years passed. Again, more than 15 years ago, binalo girarainin kagurangnan ang tibay kan bot ni kan pamilya ni Tinay. Kan siya unexpectedly, magdara kan aki na day preparado. Like a whirlwind, gari ipo-ipo. Tinay's life changed. So sa iyang mga pangarap, gari naka-pause button. Naka-pause. Wala, garing naka-pause lang talaga. She has to face her new life by herself. Alagad, di siya pinabayaan kan sa iyang inaasintugang. Naibangon niya sa iyang sadiri, asin ginibo niyang inspirasyonan sa iyang aki, tangani na maging uwas sa buhay. Time can heal. I know, it's a very long time, halawigo ng marhay ang luminipas. Asin habang naglilipas ang panahon na ito, ang sa tuyang mahal na Diyos, aram ko, nagigibonin milagros sa puso kan aking si Tinay. Tanganing makapagpatawad, asin makalingaw. Para sa mga tawong ito, na mga naging parte kan kadipisilan sa buhay ni Tinay, napatawad na po kamo. Dawa da isinda maghagad ning tawad. Napatawad ko na kamo. Iyo po, ako ang aki na si Tinay. Maluhod po para sa pagpamibi.
Amang makakamhan, hinahagad miyan sa imong grasya, na lumumoyan sa muyang mga puso, sa mga tawong nakagibo nin maraot sa samuya. Siring man, bendisyonan mo po ang samuyang mga tawong nakulgan mi sa paagiman kan samuyang mga tataramon, gibo asin kapabayaan. Lugod man, mahiling mi sa inda ang lawgo na Jesus, na panunin pagkaherak asin pagkamuot. Amen. Pagbasa sa banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Pinag-ulog-ulog siya kansaro sa mga kriminal na nakapako. Bakong ika an Kristo, iligtas mo ang sadiri mo asin man kami. Ang sabi niya. Alagad sinaway siya kan kaiba niya, di ka natatakot sa Diyos, sinintensyahan ka man arog sa iya. Tama ang sentensya sa to, huli sa ginibota. Alagad mayo siyang ginibong sala. Dangan nagsabi siya, Jesus, girumdumaman ako sa pag-abot mo sa imong kahadean. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotoohan, sinasabihan ta ka, ngunyan mismo, makakaiba ta ka sa paraiso. An ikaduwas sa 7 huring tataramon, ngunyan man sana makakaibata ka sa paraiso. Sa ngunyan na panahon mga tugang, kaipuhan niya tong paghurop-huropan ang mga tataramon na ini ni Jesus na sa tong kagurangnan. Ano kaya anbot sabihon kan mga tataramon na ini sa lambang saro sa satuya?
kitang mga naglalakbay sa kinaban, kitang mga nabubuhay sa ibabaw ng daga. Ano ang paraiso para sa to? Ngunya na taon ang tema kan simbahan, Year of Hope, taon nin pag-asa, taon nin katalingkasan, na kung sain ang gabos na mga nasa kasakitan, nagtitios, naghelang, nabibilanggo, biktima nin inhustisya, nalilibungan nin pag-isip, asin napupurisaw, tinataawan nin inspirasyon na mabagoan sa indang buhay sa paagi ni Jesus. Si Jesus ang ilaw, ang bangraw na nagliliwanag, tanganing makamtanta ang pag-asa, kung kita danay na nagtutubod sa saiya. Makakamtan niya to ang pag-asa na siya sana ang makakatao sa satuya. Dakula man usadit ang satong mga naginibong kasailan, kung kita magbalik buot sa saiya, ura mismo, makakaiba kita sa paraiso. Ako mismo po saro sa mga buhay na saksi. Base sa sakong eksperyensya, kaming magturugang, day kayang paiskulahon kan sa mong mga magurang. Nasa grade 2 pa sana ako, naghilang naan sa muyang ama. Kaya nagpundo ako mag-adal sa loob kiduwang taon. Grade 5 na ako sa mga kaklasiko. Grade 5 na po sa mga kaklasiko. Ako nasa grade 3 pa sana. Pagbalik ko sa eskwelahan, then ako taong magbasa. Deina ta nagkarilingawan ko na sa mga tinuro sa mo sa loob ng eskwelahan. Hanggang makatapos akong grade 6. During kang graduation, sabi po sa ko, kansaro sa mga kaklasiko, dawa, naka-first honors ka. Day ka naman makaka-eskwela, ta ang ama mo, karambol na. Iyan po ang sakuyang nadamog sa iya. Ni saro, day pa ako nagirong. Pagkabanggi, nag-isip-isip ako, sabi ko, totoo man ang God. Di ako kayang paeskwelahon kan sa kuyang mga magurang, kaya pundo naman pa ako mag-eskwela. Naghibi akong hilong pagkabanggi. Tapos sabi ko sa diri ko, di talaga kami kayang paeskwelahon ta. Namamanggi nga ni kamong kamuting kahoy, namamanggi kaming linanot. Kaya kumbaga, susakuyang simpleng pangarap kan panahon na ito, pundo duman hanggang grade 6 sana. Pero po, naisipan ko habang nagtatabang ako sa kuyang ina magtagak, maghabol, nagpaaram po ako sa kuyang ina na mapasweldo ako. Sa laog sana kay 4 na bulan, nganing makabakal akong notebook, makabakal po akong gamit sa eskwelahan. Naghibian sa kuyang ina. Di po siyang maginibo, naglugos ako, nagpasweldo ako, sabi ko 4 na bulan sana. So sa madaling sabi po, mga tugang, nagpasweldo po ako. Naghibian sa kuyang ina. As in, ang sweldo po kan panahon na ito, 400 pesos a month. As in, kada pagsweldo ko, tigsabi ko po sa kuyang amo, pag nagsweldo po ako, di mo sa ko ipagtao ang bayad. Ibakal mo po na bag, 2 padis na uniform, tapos sapatos. Hanggang sa day ko po nakaya ang sa laog kay 4 na bulan, after 3 months, nag-uli na ako sa Harong May. Taday ko kaya ang trabaho. Pero kan mag-uli po ako sa Muya, igwa na akong 8 notebook, sarong bag, sarong rubber shoes, asin po, kompleto na sa paglaog ko sa eskwelahan.
Duman po, nagpuuna akong mag-first year high school. As in, dahil di ako nakikibarakada, ang pag-recess nga ni po, wala akong balon, imbis na mag-snack, so assignment kang mga maestra ko kang high school na first and second subject sa pagkaaga, pigaan siran ko na po iyan. Ngayon, ang pag-abot ko sa laog kang samuyang harong, matabang na naman ako sa ina ako magtagak, as in maghabol. Na-experiensyahan ko po na maglaog sa eskwelahan, nasa kuyang balon, 2 pesos sana. Ang pamasahe po ka ito from Matalibong to Naga National High School is piso. Pasiring duman, pabalik naman piso. As in, ang sa kuya, igwan na po ako ang nabalo na pangudtuhan. Hanggang sa arog po kayo ito ang sistema kan pag-eskwela ko sa laog kay 4 na taon sa high school. Na-experiensyahan mo man po kang panahon na ito na ang balon mi po kayo ito sa dahon kang batag na linubluban, ikinaag duman sumaluto sa linubluban na dahon kang batag. Susaro ko man nakaklase na magkaugos kami, mabakal po kaming pisong balaw. Iyan ang pigsasamaan mi na isira kamsamuyang pagkaon hanggang makasurvive. Pero po, ini na ang dakulang milagro kang mahal na Diyos. Pag 4th year high school mi po, sa iba kong mga kaklase nag-take ang entrance exam sa BU, ako, di man ako nagbalo. Taaram ko, di man ako makakatapos na, di man ako makakalaog na college. Hanggang po, umabot ang panahon, pagkatapos kong high school, pundo na naman ako. Nagahabol ako kung suaba textbook baga kang panahon, nagatagak, nagbabandol. Hanggang sarong aldaw, nasabatan po ako sa saod, dyan sa Tiwi, kansa kong maestra sa high school. Maestra ko po sa Filipino. Sabi niya po sa ko, ay salamat sa Diyos, nena, nahiling ta ka. Igwa ki pa-exam sa munisipyo, tamabukas ki community college ang Tiwi. Makwasinda ki sampolong scholar. Gusto ko mahiling ta ka duman sa Sabado. Sabi ko po sa kuyang maestra, iyo po, maduman ako. Inina po ang puon, kunata ta nakapuunan naman ako mag-college. Dahil po sa kadakulan kang mga nag-exam, nakasabay po ako sa 10. Yun na po ito, nagpuunan sa akong journey sa kolehiyo. Hanggang makatapos ako after 5 years. 5 years dahil nagatrabaho, nag-eskwela. Pag ang bakasyon po na 17 days na Christmas vacation, igilaw ko yan sa LCC. Takang panahon, igwa pa po na program ang gobyerno na sa mga self-supporting na mga estudyante, pwedeng maglaog sa LCC pag nag-apply po sa SAINDA. Pigatrabahuhan ko po iyan para makatapos na ako hanggang nakatapos ko po ang 5 years. At the age of 27 years old, nakagraduate po ako sa college. Then, nagsurwayan na kami kan mga kaklase ko. Hanggang sa ngunyan po, so kasabay-sabay ko na pisong balaw ang samuyang pig-isra na pangugtuhan, saro na po siyang successful na abogado. Kaya hanggang ngunyan po, grabe ang samuyang pasalamat na duwa. Dahil parehas po kaming nakakuang trabaho na marayrahay. Nata po tayo pigihiras ko ini sa indo mga tugang, asin mga makabataan po na uya digdi naghihinanyog. Bako na umawon po ako, kundi tanganing ipamati po sa to gabos na ang kagurangnan buhay asin uya sa to. Nadai mawaaranin paglaom ang gabos na pamilyang nagtitios. Nabako pagsuruwayan kan mag-agom ang solusyon para malampasan ang pagtios. Salamat na dakula sa mga tawong ginibong instrumento nin kagurangnan, ngani mamidbid ko ang sakong sadiri, sa sakong mga magurang, asin sa sakong kapwa, na nagdaras ako sa dakulang paglaom. Asin ang paglaom na ini, iyon madaras ato sa paraiso. Paraiso nin kaginhawahan, sa kamot nin kagurangnan,
asin inang salbasyon. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibig. Diyos, Ama sa langit, uya kami nakaluhod sa imong atubang, nag-oomaw asin nagpapasalamat. Namamidbidmi ka bilang samong paratubos, lugod, danay mo kaming antabayan sa samong paglakbay sa kinaban, ika ang samong sarigan asin kusog. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami sa pag-alaman, at angani, kuguson mo kami, nganing mamatean mi ang paraiso na inanda mo para sa gabos na sa imong mga aki. Amen. Huwag limutin nakaraang araw. Sariwain kahit balik tanaw. Takip silim din man mapigilan. Sandali lang ang dilim, yung bilangin ang bawat sandali. Kakalakay, wari-walang patig, magkasama tayo sa pagsapi ng sanglangit sa daigdig. Minamahal kitang tumay, ang tinig ko sa'yo'y bubuhay. Sambitin mo ang aking himig at ako sa iyo'y alaala ng pagkakaibigan. Sa puso itago't ingatan, sa pagsikat ng bukas tignan. Alaala at puso ay isa. Minamahal kitang tunay, ang tinig ko
Matindog po ang kabos. Pagbasa sa banal na ebanghelyo, susog ki San Juan. Nakatindog harani sa krus ni Jesus ang sa iyang ina, sa kaantugang na babae kan sa iyang ina, si Maria, na agom ni Cleopas, asin si Maria Magdalena. Kan mahiling ni Jesus ang sa iyang ina, asin ang disipulo na padangat niya sa katayd kaini, sinabihan niya sa iyang ina, "Babae, uyaan sa imong aki." Dangan sinabihan niya ang disipulo, "Uyaan sa imong ina." Puon kayto, inako kan disipulo ang ina ni Jesus sa iyang harong. Matukaw po. Ikatulong tataramon, babae, uyaan sa imong aki. Aki, uyaan sa imong ina. Sa tuyang paghurup-hurupan mga tugang, ang ikatulong tataramon nin kagurangnan, duman sa itaas kan krus. Babae, uyaan sa imong aki. Uya an sa imong ina. Gabos man gayud kita nakakaintindi, asin nakakasabot kan importansya nin sarong ina. Kung gurano kahalaga kan pagkamuot ning sarong ina. Bako kitang arog kan mga hayop, bako kitang arog kan itik, bako kitang arog kan pato, na pag nahimsa, the moment na mahimsa, kaya nang maghanap ning makakakan. Pwede nang mabuhay na sulo, usuway sa saiyang ina, o mga magurang. Alagad, kitang mga tawo, mga tugang, kaipuhan niya to ang pag-ataman kan sa tuyang ina, o kaya kan mga magurang. Kung mayo ang pag-ataman kan sarong ina, ang buhay ning tawo makakamati ning pagkukulang. Kaya makamundong pag-isip-isipon, makamundong madadangog, ang sarong aki kung minasimbag sa saiyang magurang, garo sarong itik o kaya sarong pato na nabuhay na dai na nga ipo ning pag-ataman kan sa iyang ina. Kaya ang satong kagurangnan ni Jesucristo na nga ipo man ning pag-ataman kan sa iyang ina. Namundag digdi sa ibabaw nin kinakban, na naka-experience siya kan tunay na pagkamot kan sarong ina. Pagkamot ni Virgin Maria, kanahiling niya ini sa pamitisan kan krus, kaiban ang sa iyang namumutan na disipulo, na labi-labi ang pagmundo, sinabihan niya ang sa iyang ina, "Babae, uyaan sa imong aki." Asin sa mga disipulo, "Aki, uyaan sa imong ina." Dakol na realidad sa buhay na pwede niya tong paghurup-hurupan sa mga tataramon na ini, dabitutasan ni Kristo, duman sa itaas kan krus. Mation niya to mga tugang sa mga tataramon na ininin kagurangnan, ang sayang udok sa pusong pagmangno, sa sayang padangat na ina. Si Santa Maria, balo na, kan panahon na ito, asin aram ni Jesucristo, na bilang matua,
asin uniko iho, siya ang may responsibilidad na mag-ataman sa iya. Kaya dawa sa tahaw kan sa iyang kadifisilan, asin makuring pagtios, duman sa ibabaw kang krus, dai niya nalingawan ang sa iyang obligasyon sa iyang ina. Inisip niya paman giraray ang kapakanan kan sa iyang ina. Kaya itinugon niya ini sa iyang namumutan na disipulo, asin puon ka ito, inako kan disipulo si Maria sa iyang harong. Ansiring managawi mga tugang, nagpapasabot man sa to, asin nag-iimbitar, na ilagman niya to sa satong sadiri, sa persona kanamumutan na disipulo, na ang bot sabihon sa satuya man, itinutugon kang kagurangnan ang satong ina. Kaya bilang mga disipulo kan kagurangnan, kaipuhan niya tong akuon, asin kamutan, si Virhen Maria. Masakit isipon na ang sarong disipulo ni Kristo, day namumuot ki Maria, na itinao niya man sa to bilang ina. Digdi mga tugang, ipinapagirumdum giraray sa satuya ang kahalagahan asin importansya kan satuyang pagdebosyon ki Virhen Maria na digdi satuya tigaapod tang ina. Ina na si Nuestra Señora de Salvacion. Takong si Maria, aakuon niya to sa satuyang buhay, buhay pagtubod. Tuturuan niya man kita kung paano kamutan, papaurugon, asin pagsisirbihan, ang satuyang kagurangnan, asin tatawan kita, nindakulang paglaom, sa anuman nakadifisilan na satong inaagihan. Mantang ini ginibo niya sa iyang pagkabuhay, ang idusay ang gabos bilang ina para sa iyang aking si Jesucristo. Kaya mga tugang, kung itinaon niya ang sa iyang ina, tanganing maging ina man, kan sa iyang mga disipulo, inininhuli, tabistado ni Kristo ang sa iyang ina. May tiwala siya na dahil siya magpapabaya bilang ina kan mga disipulo, as inina man niya to gabos. Mga tugang, girumdumon na si Maria, asin ang disipulo na namumutan ni Jesus, bakong magkadugo. Alagad, sa mga tataramon na ini ni Jesus, nagmukna siya nin sarong klaseng relasyon. Si Jesus, sa paagi ni Virhen Maria, asin kan sa iyang namumutan na disipulo, nagmukna ning bagong familia. Sa paagi kan duwang tawong iniho, mga tugang, ang nangyari duman sa pamitisan kang krus, bako lang na nagtaw sa to ning kapadawaran sa kasalan, asin paglaom sa sato gabos, para sa sarong paraiso. Pagkatapos kang buhay niya to digdi sa kinaban. Kundi siring sa sarong trabaho man, tanganing giraray ang tawo, magkaigwanin makahulugan na buhay, digdi sa kinaban. Kaibahan ang sa iyang kapwa-tao. Alagad, ang trabaho ni Kristo na nagdadaranin kapatawaran, bulong, asin paglaom sa satuyang mga individual na kakundian, magiging daing kahulugan kung daita ini ihihiras sa bilog na katawuhan na nagsasapok, nagsasakit dahilan sa pagkabaranga.
Kung hihilingon niya to ang nangyayari sa satong kapalibutan, mahihiling ta ang presensya kang pagkabaranga asin kariribukan. Sa laog na sana kan satong harong, kan satong pamilya, yaon ang pagkakabaranga. Pag-iiriwal kung sain ang gabos na ini, minaresulta sa daing gayon na relasyon nin sarong pamilya. Sa sakong paglakaw, asin sa sakong oral daw na pagkabuhay, bilang ina, kadakol na pagbalo asin katibaadan ang minaagi sa sakong buhay. Arog ka naging relasyon ni Virhen Maria, asin kanamumutan ni Hesukristo na disipulo, nagkaigwaman akong aki, na dai ko man kadugo. Itinuring ko siyang tunay na aki. Itinao ko sa iya ang tunay na pagkamuot, pagataman asin pangangaipo. Nagdakula siyang mabuot, asin masinunod-sunod sa magurang. Alagad mga tugang, kang naaraman niya kung ano ang sayang pagkatawo. Nagrebildi siya sa sayang buhay. Nakaukod siyang magbisyo. Naging pasiway. Asin uminabot sa punto, nahabo niya na maglaog sa eskwelahan. Sa mga kadifisilan asin problemang ini sa sakong inagihan, aram ko nasaro sa naining pagbalo sa ko nin mahal na Diyos. Asin aram ko na dai niya ako pababayaan. Day ako nawawaraning paglaom na sa maabot na panahon, ang sakong aking ini mabalik sa iya. Asin masabi siya, Diyos ko, uya ang sa imong aki, na itinugon mo ki Santa Maria na sa imong ina. Mga tugang, ang mga tataramon ni Hesukristo, sa itaas kang krus, giraray nagsaro ki Maria asin Juan, sa maray na pag-iribahan, na ang basihan daing iba, kundi ang pagkamuot ki Kristo. Nagtutubod pa ako na siring mang kaini, ang buot papangyariho ni Kristo para sa to. Kung aakuon niya to siya, pwede kitang maging ina, pwede kitang maging ama, asin pwede kitang maging magturugang sa lambang saro. Kung siring man, pwede kitang magtindog ning sarong harong na igwa ning pagka minuruot muutan. Ibalik niya to ang marhay na pag-iribahan sa pamilya, tanganing makahulugan ang pagkabuhay niya to digdi sa ibabaw kan kinaban. Ini magigibot ta sana kung kita masunod ki Kristo, asin pa sanunta ang krus kan sa tuyang buhay. Lugod, habang pinaguhurup-hurupan niya to ang pagsakit, ang mga tinios, ang pagkagadan kan sa tong kagurangnan para sa satuya, mapakusog po niya to ang sa tong relasyon kay Jesucristo. Amen. Maluhod po kita, mamibi kita. O Jesus na kagurangnan, minawot mo na maging inamiman si Virhen Maria. Namimibi kami na siring sa iya, maako man niya mo ang mga pagsakit bilang sarong ina. Tanganing urog kaming magtalubo sa kabanalan, asin tanganing makamit niya mo
ang katilingkasan susog sa imong kabutan. Maski nangani ang pagsakit sarong misteryo sa samuya, lugod maging sarong paagi ini, tanganing mabuhay man kami na may kagadanan sa pagkakasala. Ipinamamibi man niya mo, gabos na nagsasakit na ina, asin mga babae na biktima nin pag-aabuso. Maprotehiran man lugod ang saindang diretso, asin dignidad. Tanganing matubod man ninda ang saindang katungdan, ning may katuninungan, asin kaugmahan. Amen.
Patindog po. Pagbasa sa banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Pagkaudto, nagdiklom sa bilog na daga, sagkod alas 3 nin hapon. Kan mag-aalas 3 na, nagkurahaw sa Jesus nin makusog. Eli, Eli, lema sabagtani, na ang buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Matukaw po. An ikaapat na huring wika ni Jesus. Diyos ko, nata mo ako pinabayaan. Hanggang po sa kita matiwala sa mahal na Diyos. Kana imbitaran po ako na mag-share ngunyan sa City Palabras. Buda, nataon po na tinaos ako ang ikaapat na huring tataramon ni Jesus. Na-realize ko po na saro ini sa mga rason kung natapo ako yaon digdi sa kinaaban. Tinawan pa po ako nin mahal na Diyos na pagkakataon na may padagos po sa kong buhay. Maugma po ako na i-share sa indo ang saro sa mga nangyayari sa buhay ko. Asin an karahayan buda, milagrong ginibos ako asin sa samong pamilya kan mahal na Diyos. Sa mga day po nakakaaram, halos 2 taon po ako naging bedridden. Day po ako nakakatindog, day po ako nakakalakaw. Nakahigda na lang po ako, asin po, so dukot na po talaga ako sa higdaan. Kung mahiling tabungon yan si Miss Chris Aquino po, araw po kayan dati, kaniwang, o kaya po, masadit pa po nga niya ako dyan. Nagpuon po ang hilang kong ini taong 2022. Ang namati ko po, kay to, kulog sa daghan, kulog sa likod, buda po, padit-dit na po ako nawaaranin kusog, asin balanse, sa lower body ko po. Hanggang po totally dahil na po talaga ako nakakalakaw. Tiga-alsa na lang po kang pamilya mi, pag ako po makarigos, pigdadiaper na lang po ako ito, kasi po, dahil na po talaga akong kusog na gibuhon po ang mga bagay na ini. 2 taon po na grabing kulog ang sakupong namatian. Kulog po na dahil maintindihan na ako lang po, asin po ang mahal na Diyos ang nakakaaram. Dahil po naging madali, so naging healing journey ko po. Dakol na nangyari na natest po talaga sa faith. Asin sa faith ko, asin sa faith kang pamilya ko. Kung hanggang po no rin kami mahalat, asin matiwala sa mahal na Diyos. Kan mga panahon po na ito, ang permi ko na lang po pigpapangadyi sa mahal na Diyos na sabi ko po kay ito, Lord, kung ako man po paparahayon mo, mahalat po ako dawa gurano kahaloy. Pero po iya ko, Lord, kung demo na po ako paparahayon, ready na po iya ko ako, Lord, na mag-iba sa imo. Kasi po kan mga time na ito, abo ko na pong mahiling na madipisilan po ang pamilya ko. Lalong-lalo na po ang sa kuyang ina. Kasi po ang mama ko is, stroke man po siya. 9 years na po siyang stroke. Pag nakakamati po ako itong kulog sa daghan, kulog sa likod, siya lang po itong pig-apod ko na yako, aprasado po yakuan sa kuyang daghan. Pag nagdukot na po ang palad niyang sa daghan ko, nangangaturog po ako kayan,
namamalayan ko po kayan, pirang oras na po akong nakaturog, as in, nawawara po kaya ng kulog na namamati ko sa sakuyan daghan. Salamat po sa mahal na Diyos na tinaon niya man po, so hiling ko na marahay po ako. As in, sangon niya po na masunod pa ako sa mission po na gusto kan mahal na Diyos na ipagibos ako. Kan nag-start po kaming magpabulong, kadakol po na test na hinagad, as in ginibo. Pero, dahil po maaraman or nakukuha kan ano po talagang hilang ko kan doktor. Ang naging interpretasyon lang po kan doktor na nagkapot sa kuya ay may mga masses da po ako o bukol sa spinal cord. Kaya po, dahil po ako ito nakakalakaw, dahil po ako nakakahero. Kaya po handa po ako operahan. Pero po, kan time na ito, prinangka po so pamilya ko kan doktor na kaya daw po ako operahan, pero 50-50 po so chance na mararahay ako. Kasi po, delikado daw po so bukol ko sa spinal. Pero nata man daw po dakul sa ng rason kung nata day po ito natutuloy. Inot po, day po kami natatawan kay schedule kung na rin po ako operahan. Tapos po, su doktor po na nagkapot sa kuya, bigla na lang po, day may ito na kontak. Sa madaling sabi po, day po natuloy so operasyon ko. Kaya dako lang po sa pasalamat ko sa mahal na Diyos. Mga pirang bulan po ang nakalihis, nag-abot na po ako sa point na nawawala na po talaga akong pag-asa. Naisip ko na po kay ito na tapusin ang buhay ko. Totoo po yan. Kasi po, igwa po akong sarong pamangkin na every Saturday po, nagduduman po yan sa harong. Puro permi po yan. Nakapag-desisyon na po kito sa sadiri ko na sabi ko, pag dumigdi siya, susuguon ko siya magbakal kay lason. Yun na po ito, garunawa na po talaga akong pag-asa kan time na ito. Pero nata daw po ito, dahil tinugot kan mahal na Diyos na mangyari ito. Kasi po, Friday banggi, nag-chat po ito sa ko, nag-message ako sa pamangkin ko na, Tito ba, dahil po ngaya akong makadyan, tamay biglaan da pong activity sa eskwelahan, kinaagahan. Kaya po, dahil po siya nakaduman sa muya sa tabako kan sa pagsabado. Duman po ako natauhan na bako po palang kagustuhan ko sa buhay ang dapat masunod. Kundi po, plano pa din po kan mahal na Diyos ang masusunod. Kaya po, dawa po dipisil, kaya ito sunamamati ko, sobrang kulog, nararanasan ko. Nagtiwala po ako sa iya. Kaya po, may rason kung nata, dahil po nangyari ito. Ang nangyari po na ini sa kuya ay may paparehas ko siya sa naging journey ni Jesus sa Jerusalem. Para pag-agihan ang pagpako sa krus, para matubos ang satuyang mga kasalan. Sering kay Jesus, dakul po kay hirap at pasakit ang sakong inagihan. Dipisilong po talaga. Financially po, emotionally, and physically, draining po talaga. Lalo na po, dahil po aram kung makakalakaw pa po ako, makaka-recover pa ako, ano po gigibuhon mi, ano nang mga masunod na mangyayari po sa kuya. Kaya po, napapahapot po talaga ako na, Lord, nata, Diyos ko, nata mo po ako pinabayaan, nata po yung nangyari sa kuya. Madalas po kaya sa buhay tig-question taan mahal na Diyos. Lalo pag may mga dakulang problema, kitang tig-aagihan. Sadyang mga mensahe lang ang kan mahal na Diyos po na ipaabot sa to na dipisil po maintindihan, kaya mapapapot po kita sa iya. Pero po sa
sana sa kada po pagsubok na tigaagihan ta ay permita pa din po hanapon ang rason kan Diyos kung nata tigahayaan niyang mangyari ang sarong bagay. Minsan po ang pagkamuot sa to kan mahal na Diyos ay sa paagi po kan sufferings. So nangyari po sa kuya ay saro po itong meaningful sufferings. Nata po, enot po, hinayaan po kan mahal na Diyos na mangyari ito sa kuya. Bako po dahil gusto niya akong parusahan, kundi po para mas tumibay po ang pagtubod, asin ang pagkamuot ko po sa iya, asin kan sa muya pong pamilya. Sunod po, mas na-appreciate ko po ang buhay na gabos na taong nakapalibot sa kuya. Ang pamilya ko po na ginibo ang gabos, maraisa na po ako, mga sakripisyo po ninda, mga relatives mi po, mga friends ko po, na asin sa ibang tao na dinamayan po ako kan time na ito, na sobrang down na down po ako, na di po ako pinabayaan. And panghuri po na suhuna ming suffering po, dakulang blessing po palan ito sa samuyang pamilya. Kasabay po kaya kan paghilang ko po, sabay din po na nawaran kami kiistaran. Sa inot po talaga, dahil mi po maintindihan kung nata po ito nangyari. Pero padit-dit po, tig-surrender mi na po sa mahal na Diyos. Asin padit-dit po, nabawasan po sugabat na samong namamatean. Halawig po na istorya, pero sa madaling sabi po, ang paghelang ko po, ang saro po sa naging way ni Lord. Kung nata po kami, nakahanap man po kay sariling istaran sa ngunyan. Kaya po, gabos po talaga na nangyayari ay may rason. Huna ta, tigpapabayaan na kita kan mahal na Diyos, pero dayman po palan. Kaya po, dawa, gura naman po kadipisil, kagabat, mga problema na sa itong pigagihan, sa financial, emotion, sa kalusugan. Di po kita mawara na pag-asa sa mahal na Diyos. Permita lang po tandaan na manalangin, magtiwala, maghintay. Salamat po. Pamibi po. Kagurang na sa muyang ama, ang sa imong pagkadayupot, ipinahiling mo sa imong banwaang Israel. Minsan nagkasala nin paulit-ulit, uya ka, presente. Asin padagos mo na inaapod ang katubuhan na magtalikod sa kasalan, asin maghampang sa imong pagkamuot na daing kasagkoran. Siring man, kagurangnan, sa paagi kan mga tataramon ni Kristo na Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Nagpapahiling ini nin kasiliputan sa imong kabutan, asin man sa imong hararong na pagkamuot, para makapagtao sa samuya nin kaligtasan. Lugod sa paagi kan sa imong banal na espiritu, liwanagan mo ang samuyang puso asin isip, na makaukod kami na magpartisipar asin magsunod sa imong dalan para sa imo man sa nang pagkamuot. Amen.
Matindog po. Pagbasa sa banal na ebanghelyo, susog kay San Juan. Pakatapos kay ni, huli taaram na Jesus na tapos na ang gabos, asin tanganing mautob ang kasuratan, nagsabi siya, napapaha ako. Matukaw po. Si Jesus nagpaasan kang krus. Siya hinampak, asin kirunahan kitunok. Tulong beses man siyang napadungkal sa pagpaasan kang krus. Kaya labi-labi ang sa iyang kapagalan. Asing habang siya nakapako sa krus, siya nagsabi, napapaha ako. Mahihiling ta sa tataramo na ini ang pagkanitao ni Heso Kristo. Pinapahiling kay ni na siya tawo man. Tawo na napapagal, asin napapaha. Sisay daw sa satuya ang makapaasanin krus, asin magsakit na dai makamati, kipagkapagal, asin pagkapaha. Sa tataramo ni Jesus na napapaha ako, dakol ang buot ipahiling sa satuya. Arog ki Kristo, gabos kita minaagi sa kadipisilan. Asin sa oras na kita napapagal, kita man napapaha. Sa sakuyang personal na paghurup-hurup, masasabi kong ako saro man sa mga napapaha. Taon 2024, ang masasabi kong pinakamakamundong taon na uminahagi sa sakuya. Unihan taon, nanawaran ako kitrabaho dahil sa personal na kaulangan. Uni din ang taon, kung sain ako nakamati kigrabing kadipisilan, lalo na kamadiagnose ako ki chronic kidney disease, stage 5. Saro sa pinakamamundong nadangog ko na sinabi sa kuya kang doktor, dai naman ini madarakan bulong, kaipuhan mo ng magdialysis. Kaya sa ngunyan po, ako sarong dialysis patient. Saro sa mga rason na nahiling kan mga doktor, kung nata nagkaigo ako kaining helang, iyo ang kakulangan ko sa tubig. Sana palan ka ito, na nakakamati ako kipaha, nag-inom na ako kidakol. Sana palan ka ito, na ako napagal na, nagdangog ako sa lawas ko, nag-inom na ako kidakol na tubig. Takot ang primerong namatean, takot nahuna ako, iyon na ang katapusan ko. May panghihinayang din. Habang ako nakapikit kang mata, ako nangangadji. Sabi ko, Lord, day mo po muna ako pagkuahon. Dakol pa akong plano, asin mo yang gibuhon, lalo na sa pamilya ko. Ako po ang panganay sa 7 magturugang. Bilang panganay, asin hali sa tiyos na pamilya, ako ang katuwang ka sa kuyang magurang sa pagpaadal kan sa kuyang mga tugang. Labing takot ang sa kuyang namatean kasi paano na kaming tiyos na pamilya. Dahil sa helang nauni, biglang dikloman sa kuyang namatean, nawaran ako ng paglaom, asin masasabi kong, labi-labi ang sakuyang pagkapaha. Maluya ang lawas, daingga na magkaon, asin iba pang namatean. Mamundo, tasahuna ako, dai ko na magigibo, so dati, asin normal kong tigagibo.
Alagad sarong bagay lang ang nakapagian sa sakuyang pagmate. Iyo ining Santo Rosaryuhan, asin si Ina, Nuestra Señora de Salvacion. Habang ako nasa kamatayan, permi ko na iisip so kanta kang horoan musical, magtubod ka, asin dai magduda. Kaya ang pagsari ko sa iya, mas lalong nagkusog. Sa kada banggi, ako silensyong nagro-rosaryo, nangangadji, na kung iyo talaga ini ang plano sa sakuya, tawan niya lugod ako kikusog na buot, kusog kilawas, asin kusog kiisip, na labanan ang sakuyang kailangan. Sa totoo lang, ang sakuyang kabundoan asin kadipisilan, masasabi kong agisa na, naging magian ang sakuyang pagmate, dai ko binasolan Diyos, kung nata tinawan niya ako kiarog kaining helang. Alagad mas lalong nagtao sa kuya nin oportunidad na mapakusog ang pagtubod ko sa iya. Asin aram ko, parte oni kang plano niya sa sakuya. Paglaom asin pagtubod, ang sakong naging sarigan, nga ni mas lalong kumusog ang sakuyang buot, lawas asin isip. Sa kada balik ko sa dialysis center, balon ko pirmi ang pag-Santo Rosario. Hagad ko pirmi sa Diyos, asin kiinang salbasyon, ang sa indang gabay asin proteksyon. Pangajik ko, na dininda ko pagpabayaan habang nakahigda sa dialysis chair. Sa oras na ako nakakamatiki pagluya kang lawas, may diit na takot. Alagad dahil sa makusog na pagtubod sa iya, aram kong kaya ko. Hinapot ako minsan ka sa kuyang barkada. Sabi niya, maray ta nakakaya kan mental health mo ang sa imong tigaagihan. Ang simbag ko, simple, makusog ang support system ko. Enot, iyo ang dahil sa tabang asin pangadji, asin pagtubod. Pandua, igwa ko kipamilya na handang magdamay sa sakuya. Yaw na sakuya ang mga magurang asin mga tugang. Handang gibuhan ang gabos para sa sakuya. Salamat man sa sakuya mga tiyoon, asin tiyoon, pati mga pinsan, na dahil nagduduruwa-duwa na ibahan ako sa ospital. Yaw din ang sakuyang mga barkada, dating mga kaeskwela, asin mga dating estudyante, na nagtaon ni suporta, pinansyal, asin moral. Dahil sa inda, mas lalong nagkigwa akong kusog na lumaban. Ang sakuyang pagkapa, asin pagkapagal, aram kong agisa na. Dahil sa mga oras na ako nasa kadipisilan, aram ko na naghihiro ang milagro. Sa mga oras na kami na nangangaipo, lalo sa mga bagay na pinansyal, may grasyang nag-aabot. Minsan ako napapagal asin napapaha. Alagad permi ko naiisip, si Kristo nagpaasan kang krus na mas labi-labi pa ang kapagalan. Wara ako rason para mauaran kipaglaom. Ang sakuyang pagkapaha lugod magtao sa tuya kipagiromdom, na mas lalo tang pakusugon ang satuyang pagtubod sa iya. Saro sa mga pangadji ko sa iya, Lord, kung ano ang plano mo sa sakuya, ikanabahala. Uni sa mga oras na pasapaghuna ko, day ko na kaya magtrabaho. Uni sa mga oras na huna ako, day na makakabalik sa pagiging paratukdo. Alagad iba talaga ang plano kan Diyos. 5 aldaw, kan hinali sa sakuyang kateter po digdi sa liog.
Ito po ang temporary access sa pagdialysis ko dati. Nareceive ko ang magayon na bareta. Kaipuan ko na mag-report sa SDO Albay office. Tangani mag-submit requirements for permanent teaching position. Sobra ang sakuyang kaugmahan. Tanatawanan naman ako kipaglaom. Ang Diyos talaga minagibo kimilagro. Nahiling ko ang sakuyang papel na Agosto pa palan ako tig-apudan. Alagad na kontak ako, Nobyembre na. Hinalat kung sain wara na akong kateter. Dakula ang sakuyang pasasalamat, as in sa huna ko, plano talaga unikan Diyos. Tas sa bulan na Agosto, ako nasa hospital pa, nakakonfine. Sakto na hinalian kang kateter, sakto ang marhay na bareta. Kaya sabi ko, thank you Lord. Buot niyo pa talaga akong makabalik sa pagtukdo. Aram ko na dahil sa danay kong pagpangadji as in pagtubod sa iya, nagkaigwa ako kikusog. Ma ako nagpapasalamat sa Diyos. Sa pagtao sa Kuya Permiki Gracia, ako po nagmomotor, kihalos sarong oras, pasiring sa sakuyang istasyon. Alagad balon ko permi ang pag Santo Rosario habang nagmomotor, asin nangangadji, Lord, ika na po ang bahala sa sakuya ngunyan. Herak ng Diyos, uni ako sa atubang lindo, paluway-luway na nakakabalik sa mga dati asin normal na mga gibo. Minsan ang satong kapagalan asin pagkapaha, minatao sa tuya kay kaluyahan asin kadipisilan. Lugod ay kita pagluyahan kibuot, kundi mas lalo tang pakusugon ang sa tuyang pagtubod sa iya. Siya lang ang makakatao sa tuya kitunay na kaginhawahan. Kaya sa mga oras na kita napapaha, lugod mapasabong sa satuyang isip asin puso na kita may Diyos na matao sa tuya kikusog, day siya matao kikadipisilan na daita kaya. Amen. Pamibi. Mamumoton asin mahera ko na ba, inuumaw ka asin sinasamba. Sa imong kamauwatan na mailigtas kami sa karatan, asin kagadanan, uya ka na nitawo, nakisaro sa samuya, nakamati ka manin ka ugmahan, kamundoan, kasakitan, mala ngani ka nakabitay ka duman sa krus, nagsabi kang napapaha ako. Ining pagkapaha mo nagpapahiling, na uya mananggad, dinaog mo na ang kagadanan, para makapagtao sa samuya nin buhay na daing kasagkoran. Alagad kadakla na beses, samuya ining pinapasipara, padagos mi ikang pinag-ulog-ulog, asin pinagtuya-tuya, sa paagi man sana kasamuyang mga gibong maraot, asin kasaalan, laban sa samuyang kapwa. Tukduan mo kami kagurangnan, lalo na sa samuyang pag-isip, asin puso, na lambang saro sa samuya, may misyon na kaipuhan partisiparan, asin gibuhon. Iyo ang makaukod na magsakripisyo, asin mamuot para sa karahayan, asin kaayusan nin kagabsan. Ang
dakong banahan nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na awit ng papuring ialay. Ngunit ako ikaw ang dahilan, ang tatangkulong ko sa akin ay tanggay, sarili lang iyong mapagpapal. Umawit akong buong Matindog po. Pagbasa sa banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Igwa dumanin mangko na pano nin suka. Ibinuntog ninda duman sa suka ang sarong espongha. Tinugod ini sa sarong sanganin isopo, dangan idinuhol sa ngoso niya. Pakasupsup ni Jesus kan suka, nagsabi siya, natapos na. Matukaw po. Diyos maray na hapon po sa indagobos mga tugang. Ako po si Seminarian Luke Franz B. Patanaw. Gikan po ako sa Ligao City. Asin ako po sarong first year philosophy seminarian. An ikaanom na tataramon ni Kristo sa krus bago siya mautsan. Ang sabi niya, natapos na. Natapos na arin. Natapos na ang siyang misyon, asin buhay digdi sa daga. Asin ngunyan, mabalik na siya sa iyang ama sa langit. Mahiling ta digdi, ang ladawan ni Kristo, panunin pagkamuot, asin ang sa iyang buong pagtiwala sa iyang ama sa langit. Na binabalik niya na ang sa iyang kalag, ang sa iyang espiritu sa kagurangnan. Natapos na. Alagad, day digdi nagtatapos ang sa iyang misyon. Day digdi nagtatapos ang sa iyang istorya, ang evangelisasyon. Kundi sa maabot na mga aldaw, pagkatapos ning tulong aldaw, nin paghinagdan niya duman sa lulubngan, siya mabubuhay liwat. Kanako po high school, bago po ako maglaog sa seminaryo, noong pandemic po, dipisilon po maging sarong estudyante. As in, nakamati po ako nin depresyon, as in, anxiety. Nakulon na bagay ang naggambala, nagdadalagan sa sakuyang isip kay ito. Ang pirmi kong pigpapangadji sa mahal na Diyos kay ito. Tapusin na po kagurangnan ining pandemya. Dakulon na po ang nagsasakit. Maski po ako, dahil ko na po kaya kay ito, ang pandemya. Makulugon para sa ko. As in minsan, sa mga kasikitan, sa tahaw ng pandemya, sa tahaw ng pagiging sarong estudyante, sabi ko, dipisilon. Pati po ang pagiging, ang social life, ang pakisumaro sa mga barkada, sa mga tao, dipisilon para sa ko. Nahiling po ako nindo ngunyan digdi na nagtotok, nagsishare sa indo, alagad, yaon po sa kuya ang kurag, yaon po sa kuya ang pagduwa-duwa.
Pirmi ko pong pag-iisip, dahil po ang sa diri ko, pirmi ko pong iniisip, ang masasabi ni iba, as in, dahil kayan, overthinker ako. Nakaka-connect pa ako sa kadaklan, gayod, na grabe mag-isip ng mga bagay-bagay. Na dahil pa nga nangyayari, iniisip ko ng mangyayari. As in, minsan sa sobra kong pag-isip ng mga bagay na dahil ko man kapot sa sakuyang makamot, sabi ko, nadidipisilan maray ako. Gusto ko nang tapuson ang sakuyang buhay. Kung pwede lang, itao ko sa buhay ko sa gustong mabuhay. Sa naghihelang, kung pwede sana. Kikabuhon ko. Pero dahil ko lamang na nadaraan sa diri ko na tapuson ang sa diri kong buhay. Primero, natakot ako sa kuyang sa diri, sa kalag ko, sa ina ko mapapaduman. Pangduwa, abo ko mapasupog sa magurang ko, sa pamilya ko, na so akin inda, nagpagadan, abo ko, natakot ako sa, abo ko magdarak kasupugan sa inda. As in katulo, may pagkatakot ako sa mahal na Diyos. Taaram ko, ang buhay, regalo, mahalaga. As in, dahil ibang dapat magbawi ikayan, kundi ang mahal na Diyos sana. Kaya, nagpadagos ako. Kaya ito, nung pandemya, naguna ako, ang sa kuyang bukasyon po, natapos naman. Kan graduation po, nagduwa-duwa ako, kinmalaog akong seminaryo o dai. Nakapasar man po ko sa BU, sa Bicol University. As in, pero, nag-entrance exam man po, giraray ako sa seminaryo. Pero duman po sa kuyang discernment, consign po talaga ako. Consign po ako inaapo na ninimal na Diyos. As in yan, skip forward, naglawag man po giraray kong seminaryo. Kana ko po pre-college sa Tabaco, as in ngunyan, sa CP, first year college, philosophy seminarian, nakulan man po, giraray ang kadipisilan, as in mga kagabatan na bitbit ko. It's either community, academics, spirituality, morality, everything in between. Dipisilon para sa ko, ang mga bagay na ini. As in minsan, ang sakuyang sa diri, day ko na kukontrol. Day ko na disiplina sa diri ko. Ang sa ko yung sa diri, day ko na midbid minsan. Nawawaran ako ng gana sa mga bagay-bagay. Dipisil. As in, sabi ko, bayain na. Tapusin na. Gusto ko na magluwas. Pirang beses po ako, naglaog ini sa isip ko, abo ko na magseminaryo? Naridipisilan na ako. Abo ko na minsan. Makulog sa buot minsan. Dipisilon na mag-meet ki standards nin ibang tao. Expectation sa imo ning ibang tao. Makulugon. Dipisil. May mga bagay na gusto akong gibuhon sa luwas, hindi ko nagigibo sa laog. May mga bagay na na-discover ako, nahilig ko, ngunyan ko sana natagpuan, as in mga what if ko sa buhay. What if ganito? What if nagbiyo ako? What if nag-English major ako? Mga kagabatan po yan sa kuyang puso, nagkapira. Tadipisilon po, kimarahay, an saro na po, pakikisama sa laog yung seminaryo. Pero, sa kada pag sabi kong tapuson ko na, abo ko na, next year maluwas na ako, okay, sa sunod na semester maluwas na ako, pirmi kong pigugurumduman, ang sarong tao sa buhay ko, na dakulang impake, as in dakulang inspirasyon, kung nata ako nasa laog ng seminaryo, sa kuyang lola. Si lola ko po, 5 years na po siyang gadan.
5 years ago. Makaskaso ng panahon. Kan siya po nagadan, natapos ang siyang buhay, tranquilo. Nasa katuninungan. Although, may kahilangan siya kaito, nasa kasakitan. Pero, Agosto 16, 2019, pre-pandemic, binalik niya sa iyang kalag sa mahal na Diyos. Sa kapistahan ni Senyor San Roque, saro sa patron mi, sa pamilya mi. As in, sabi ko, si Lola ngani, natapos man sa iyang buhay, tranquilo, although day man perfecto, day man magian, nagsakit man siya, nakamati man yung kahilangan. To tell you po, honestly, nung nasa ospital po siya, bago po siya dahil makataram na, dahil sa kahilangan niya, so last words niya na inimik niya sa ko, so sinabi niya po sa ko, bye-bye, boy. Boy po, so angal niya sa ko kay ito, bye-bye, boy. Bago ako magluwas sa ward, sabi niya sa ko, bye-bye, boy. Day ko na aram, day ko po in-expect na ito na pala, so last words niyang isasabi sa ko. So huring pagkakataon na madadango ko ang sa iyang tingog. As in, habo ko ito na mawara sa sakuyang isip. Ang sa iyang magayuno na tingog, ang sa iyang ngirit, ang sa iyang boses niya. Ito po ito, susaro sa mga rason, kung madagos po ako, dawa, nadidipisilan, as in, ako man, nagdadaramaning sa diring kadipisilan sa sakuyang bukasyon, di pagtapuson, na gari, wara sana, na gari, ibinagsak ko sana, day, pirmi ko dapat girumdumon, araw ko ilola, na, anong man mangyari, anong man na pagkasakit, anong man nakadipisilan, itaas sa mahal na Diyos, sa tabang ni Maria, the Virgen de Salvacion, si Lola, sa man na deboto ni Malnayna. Kaya ko po namidbidan an horoan, kaya po namidbidan an istorya kan Malnayna dahil sa kuya Lola. As in, kan in-announce na digdi po ako ma-assign ng Holy Week, may kaba, pero maugma. Yaw na ako sa harong ni ina. As in, pagmati ko, dahi ko na po kay iba si Lola, yaon siya digdi. Nahihiling ako. Kaya mga tugang, sa kuya pong pugasyon, as in, istorya ni buhay, harayo pa, ang paddumanan. Dahi ko pa po aram, kung saan ako maduman. Alagad, sa tabang ni Mahal na Diyos, sa tabang ni Birhen Maria, dahi ko po muna tatapuson, padagos na po ako, padayon. Mananatili ako sa Kanya, dahil kailangan kong ibigay ang buong tiwala ko sa Kanya, ang buong sarili ko sa Kanya, upang ang sarili ko'y patuloy na mag-grow, patuloy na hanapin ang sarili ko, at patuloy na mantili sa Kanya. Sabi po ni San Agustin, our hearts are restless until it rests in you, O God. Lugod, sa gabos na may kadipisilan, day tapuson ang sa tuyang buhay na parang wara lang, warang pakinabang. Padagos na po sa pagtitiwala, tan mahal na Diyos, day na ubusan kitiwala sa mahal na Diyos, sa iyang Ama. Alagad, sa pagsabi niya natapos na,
yaon sa iyang buong pagtitiwala, asin paglaom sa mahal na Diyos. Amen. Pamiibi, kagurangnan na samuyang Ama, sa paagi kan sa imong mahal na aking si Jesus, ipinahiling mo sa samuya na tunay mananggad an sa imong pagkamuot para sa bilog na katawohan. Alagad dahil sa samuyang mga paabaw-abaw, asin kakundian sa buhay, padagos mo ining ipinaspasipara. Mala ngani, minsan ipinadara mo an sa imong aking si Jesus, para sa samuyang kaligtasan, uya siya nakabitay sa krus, asin nakapagsabing, natapos na. Lugod kagurangnan, ining pagsakit kan sa imong aki, dahil sa samuyang pagkukulang, matagas na puso, asin makasadiring pag-isip, makapagparealisar sa samuya ngunya na Simana Santa, na makasaro kami bilang sarong komunidad, sa paagi kan pagpartisipar sa siring mansanang misyon, na iyo an magibo kan sa imong kabutan, an pagtabang sa mga nangangaipo, sa pagpakakan sa mga nagugutom, asin sa pagtaong pagkamuot sa mga nasa kahorasaan. Amen. Katunninungan, iwinawalat ko. Ang sa kong katuninungan, sa indo'y tinatao, magdanay ka mo sa induan kauman ko. Ako anatang makipagulian ang sakuyang pagkamuot sa indo itinataon. Matindog po. Pagbasa sa Banal Ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kan maudto na, naguntok sa pagsaldang an aldaw asin nagdiklom an bilog na daga sagkod 3:00 nin hapon. Dangan nabanga sa tahaw an kortina na nasa laog kan templo. Nagkurahaw si Jesus, Ama, sa saimong kamot, idinudosay ko ang sakong espiritu. Pakasabi niya kaini, naotsan siya. Matukaw po. Ani kapito asin huring tataramo ni Jesus bago siya magadan duman sa krus. Nagtatao sa to nindakulaon na paglaom. Paglaom na maski anong mga problema, pagsakit, asin pagbalo, ang pag-agihan ta sa buhay tang ini, yaon ang Diyos, dai niya kita papabayaan. Ama, sa saimong kamot, iniitaas ko ang sakuyang espiritu. Ini ang huring tataramo na sinabi ni Jesus bago siya magadan duman sa krus. Mga tataramo na nagpapahiling sa tuya,
kan labilabing pagtitiwala ni Jesus sa iyang ama, maski sa oras kan sa iyang kagadanan. Sa mga tataramon niyang ini, na iniitaas niya naan sa iyang espiritu, nagpapahayag kan sa iyang tiwala asin pagdusay kan sa iyang buhay sa Diyos, nagaribagapig sa sabi, nabilog ang sakong paglaom sa imo, ama ko, na ika na ang bahala sa kuya, maski sa pinakamadiklom na kabanata kan sa iyang buhay. Kung sa tuyang paghuhurup-hurupan ang mga tataramo na ini, igwanin hararom na kahulugan, bako sana sa konteksto kan sa iyang pagpapakasakit, asin kagadanan, kundi pati sa iyang relasyon sa Diyos Ama. Haputon ta daw ang sa mga sadiri ngunyan. Guraano kararom ang sa kuyang pagtubod sa Diyos. Kaya ko daw na isuko man ang sa kuyang espiritu, ang sa kuyang buhay, ang sa kong mga plano, asin gabos na pigtatamasa ko ngunyan sa Diyos. April last year, na-diagnose ang agom ko nin chronic kidney disease o CKD stage 5. Sinabihan kami kan doktor na kaipuhan na magdialysis kan agom ko. Haluyon mag-sink in sa utak ko, so sinabi kan doktor. Di ko aram kung nabigla lang ako o talagang habok kong tanggapon. Naarog na kaito ang sa iyang kahihinatnan. Bigla kaming natahimik na duwa. Siyempre, dakulaon ang magiging epekto ka ito sa muya. Lalo na pareho kaming nagtatrabaho, pareho kaming provider kan sa mong mga pamilya. As in, may duwa kaming aki na mga saradit pa. Ibang-iba ini sa plinano mina para sa samong pamilya, na kung sain, puro kaugmahan sana, mga plano para sa samong mga aki, asin plano para sa samong karir. Kunbaga, ini nangyari sa muya last year, out of the picture. Dahil lamang sa hinagip ka sa mong isip, biglaan. Gari kami nag-back to zero. So dahil mi aram kung ano ang sa mong gigibuhon sa sitwasyon ming ito. Dipisilon, tanggapon. Dipisilon tanggapon sa samong mga sadiri na sa isang iglap lang, magbabago ang gabos. Ini ang realidad na sa buhay, kay puhantang pag-agihan ang mga daita piguna-una na mga pagbalo. Kadakol ta mga pinapasan sa buhay ta, problema sa pamilya, mga kabiguan ta sa buhay, frustrations, mga kamunduan, asin kadakol pang iba. Ano pa man ang nagpapagabat sa satong buhay, ang mga tataramo na ini ni Jesus na, Ama, sa imong mga kamot, iniitaas ko ang sa kong espiritu, nagtatao sa to nin mahahalagang leksyon asin realidad, lalo na sa samuyang maagumunya sa sitwasyon mi, na dapat ang masabutan sa satong pagkabuhay. Enot, ang pagtitiwala sa Diyos. Pigpapagirumdum sa to kan Diyos Ama, na maski ano pa man ang mangyari sa satong mga buhay, ano pa man ang mga kaluyahan, asin kamunduan ang mag-abot sa satong mga buhay, igwa kita nin makakapitan. Makukuahan na kusog, bako lang sa oras nin kaugmahan, kudi mas lalo na sa oras nin kaluyahan, sa paagi nin pagtitiwala sa iya. Panduwa, pagsuko kan satong mga sadiri sa kabutan kan Diyos. Minsan dipisilo nagibuhon, lalo na kung nakakamati pakitanin sobrang kaugmahan sa buhay, asinin kakusugan sa satong mga lawas, dipisilon ang magpasakop, asin magsuko sa Diyos, kan satong mga plano, asin mga buot, gibuhon. Pero sa mga huring tataramo ni Jesus, tinutukdaan kita kan kahalagahan kan pagsunod sa kabutan kan Diyos,
Guraanuman kadipisil, asin kakulog, kaipuhantang manoda na isuko ang satong sadiri, asin ang gabos ng mga plano ta sa buhay sa saiya. Sabi nga ni sa Jeremiah chapter 29 verse 11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Magayon pagdungugon ang mga tataramo na ini sa to kan Diyos, na kun minsan gusto tang panginutan ang sa iya mga kabutan, kudi pigtataraman kita na maghalat asin magtiwala sa iyang mga plano. Sabi pa kanabasa kong tataramon, God's plan is always the best. Sometimes the process is painful and hard, but don't forget that when God is silent, He's doing something for you. Ikatulo, pagtubod na may buhay na daing kasagkoran. Kitagabos magagadan, pero sinasabihan kita nin Diyos na ang kagadanan, bako ang katapusan. May mas dakula pang bagay ang naghahalat sa sato, ang pagkabuhay liwat. Bilang mga Kristiyano, may pag-asa kitang pinanghahawakan na maski sa oras nin kagadanan, asin kadikloman, yaon ang Diyos para sa sato. Ikaapat, makanood kitang magkaigwanin koneksyon, asin relasyon sa Diyos sa paagi nin pagpamibi. Sa ano pa man na sitwasyon kan sa tung buhay, pirmi kitang mag-arang sa tabang asin grasya kan Diyos. Ang mga tataramo na ini ni Jesus sarong pagpamibi sa iyang Ama, maski sa iyang kagadanan, siya namimibi sa Diyos. Asin ang panglima, ang pagmidmid ta sa Diyos bilang sa tong Ama. Inapod ni Jesus ang Diyos bilang sa iyang Ama. Nagpapahiling sa to kan sa iyang personal na relasyon sa Diyos, na maski sa oras nin pagsakit, di siya nagbutas sa iya. Iniman an mo yang itukdo sa to ni Jesus, na daita lang pagmidbidon ang Diyos Ama bilang makapangyarihan na Diyos, kundi sa ruman na mamumuton, asin mahihera ko na Ama sa iyang mga aki. Sa tahaw kan sa to mga problema, mga takot, mga pagbalo, asin mga pag-agam-agam, pigaapod kita kan Diyos na magtiwala, maski na ngani, di kitang aram sa kung ano ang kahinatnan kan sa tong buhay. Kung sa hiling tadai na kitang ibang mabibirikan, asin mapagkakatiwalaan, nasasala kita. Yaon ang Diyos, di niya kita babayaan. Permita siyang kairibahan anuman ang estado ta sa buhay. Yaon siya sa kaibahan ta, sa hirap at ginhawa, hanggang sa katapusan kan sa tuyang mga buhay. Ang pagsuko sa Diyos, di nagpapahiling kan sa tuyang kaluyahan, kundi ini nagpapahiling kan sa tuyang pagsarig sa iyang kabutan. Maluhod po kita. Amang mamumuton, tabangi kaming makanood na magsuko kan sa mga sadiri sa saimo, inaako mi na dakulon kaming mga kinakatakutan, dakul kaming mga bagay na daay nasasabotan, pero sa saimo sa ng mga kamot, mi gustong ilapag an samuyang mga buhay. Ikasanaan pagkukuahan mi kikusog, pag-asa asin katuninongan, ipamati mo sa samuya, lalong-lalo na sa mga tawong nasa kadikluman, kahorasaan, kadipisilan, asin mga tawong may mga kamatean, asin kaluyahan, ang sa imong daing sagkod na pagkamuot, asin pagkaherak. Tawan mo sindanin kaginhawahan sa saindang mga namamatean. Tabangi kaming maging instrumento sa pagbalangibog kan sa imong kahadean, asin tawan mo manlugod kami nin paglaom sa imong makapangyarihang kabutan. Amen. Take and receive.
my liver sing. Take all my fill, my memories, all things I hold, and all thy own are thine, thine was to give to thee. I all resign to know thy rank, and govern all elsewhere, do what thou wilt. Command and thy will, only thy grace, thy love on me bestow. This make me reach, all else will I forgo. Nadangog ta na an pitong huring tataramon ning kagurangnan, tataramon na binutasan niya, bako gikan sa kakusgan, kundi sa sitwasyon nin kaluyahan. Bako sa kapangyarihan, gikan sa kapangyarihan, kundi sa katikapuhan. Mga tataramon na gikan sa sarong tao, na saro man na tunay na Diyos. Pitong huring tataramon, haralikpot, pero pano, nin kadunongan. Pitong huring tataramon, tinaram sa diklom, nin kinaban, dara kaliwanagan. Ngunyan, irinigalo sa lambang saro sa to, sa paagi man kan mga eksperyensya, memorya, kan sa tuyang mga tugang na nagpatunay kan karahayan, kan pagkamot asin pagkaherak nin mahal na Diyos. Nadangog tasinda na nagtaram, pinatunayan na totoo ang tataramo nin Diyos buhay, makapangyarihan, minaturuhok sa puso nin lambang saro, dahil pano nin katotoohan. An mga inagyan kan sa tuyang mga tugang na nadangog niya tong nagtaram ngunyan, may tulong tataramon kitang pwedeng sambiton. An sa indang inagihan, mga sitwasyon nin vulnerability, kaluyahan, nin pagiging tao. An sa tuyang buhay digdi sa kinaban, sa katunayan, bako man yato kapot. An sitwasyon yato digdi sa kinaban, sa katunayan mayong kasiguraduhan. Sa English, anapod ta kayan, vulnerability. Pero itong vulnerability, ang kaluyahan nin tao, ang precarious na sitwasyon nin tao, ito linaugan nin kagurangnan. Tanganing ang siisay man sa sato na urog na mahiling ining sitwasyon nin kaluyahan, dai panluyahan. Ikatulo, ang realidad nin violensya. Ang violensya bako sa naso bagay na
kukulog na ginibos sa imo kan sa imong kapwa, kundi ini mga realidad na nagdadara nin kulog sa sato. Mga bagay na dayta man pighuna-huna na maabot, mayo sa plano, pero biglang minabot. Asin ini minabago, minayugyog, minadara nin kulog, minadara nin takot sa satuyang buhay. Ini po ang violensya, mga paghampas, kan mga kagabatan, kadipisilan, ninhuli sa mga helang, ninhuli sa katikapuhan, ninhuli sa mga tataramon na minadara nin kulog sa puso niyato. Nadangog ta ini sa mga pinagheras. Pero lampas po kay ini, nahiling ta ang victory. Bako siya ng vulnerability, bako siya ng violence, kundi victory. Kapangganahan nin sarong tao na nahiling niya ang buhay niya, urog na makahulugan, urog na pano ning kagayonan, kung ini nasa kamot ning kagurangnan, ipinapaubaya sa kamot nin mahal na Diyos. Ang tao sa sadiri niya, mayo siyang kapangyarihan. Pero kung ang tao minatao kan siyang buhay sa kamot, kinakagan buhay niya sa kamot ning kagurangnan, uya, ang kasiguraduhan kan kapangganahan. Vulnerability, violence, victory. Ini mga tugang realidad, memorya sa tuyong mga tugang na nagtaram, si Tin, sa pagrumdum niya kan sitwasyon kan sinda aki pa, kan siya aki pa, nawaran nin ama. Uminabot kan siya, may edad na uminabot, ang sarong bagay na day niya, pinag-andaman. Sinena kan siya, aki pa, nag-eskwela, pano nin pangarap, alagad nakasabat nin kadipisilan, asin panluluyan nin buot dahil sa katikapuhan. Si Neri, na nag-ako nin sarong tao na bako niyang kadugo asin itinuring na aki niya, nag-abot ang bagay na ikinakulog nin buot kan aki, nagdaraman nin kulog sa buot nin sarong ina na nagturing sa iyang bilang aki. Si Jamel, sa iyang paghelang, 2 taon, bedridden, pinagbaloan sa iyang pagtubod, napahapot, kung nata ta ini nangyari, kung nata ini nangyari sa iya. Si Anthony, sa pag-abot kan sa iyang helang, sa panahon na siya aktibo, dakol plano, pero biglang napundo, nawara sa normal na dalagan kan sa iyang buhay. Si Luke, darakan pandemya, siring kan mga kabataan, kan panahon nin pandemya, nag-agi nin mga kadipisilan, isolation, kadipisilan, darakan mga pagbabago, as in epekto kaini sa sindang pag-eskwela. Si Jayan, darakan pag-abot nin kailangan sa iyang agom, bagay na nagpaluyaman kan sa iyang buot, alagad sa mga panon man ito nin pagbalo, siring sa iba na nadangog niya to, naging daan man nin pagpakusog kan pagtubod na itinanom na sa puso bilang pisog. Ini mga tugang memorya sa sainda, inihiras sa sato, asin pinakinabangan niya to, gabos. Ang memorya ni ini, apo dun ta, memories of hope. Sa pagiras sindakan sa indang memorya nin paglaom, alaala ng pag-asa, sindang ngunyan ang sindang buhay, nagiging tanda para sa to,
kan paglaom na uya sa mahal na Dios. Kita man inaapod na magrumdom, na magibunin mga memorya nin paglaom, tanganing maging tanda sa kinaban kan paglaom na uya sa kagurangnan. Ngunyan, hubileyo nin taon nin paglaom. Kay Jesus, gikanan paglaom. Siring sa iya, ang paglaom na mumundag sa kadikluman nin banggi. Hope is born in the dark nights of our lives. Pero sa kadikluman na iyan, tunay na mapaglaom dahil diyan manali nahihiling ta ang liwanag gikan sa kagurangnan. Iniimbitaran po niya to ang gabos na maluod po ang gabos. Matindog po ang gabos.
Kagurangnan girom dumaan sa imong mga pagkaherak, asin pakabanalaan sa imong mga nasasangkuban sa imong danay na pagbantay, na para sa inda tinugdas ni Kristo sa imong aki, an misteryo Pascual, huli kan pagpabulos niya nindugo. Siya nakaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang babasahon na ginuno sa lumang tipan, dapit sa paglakaw sa kamurawayan kan surugoon ng Diyos na mayong kasalan, huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba, initaas siya sa tahaw ninda, tanganin ang gabos, matauanin kapatawaran, asin kaligtasan sa buhay. Himateon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya, mauswag ang sakong surugoon. Iitaas, itutuon asin malangkaw na maray. Siring na mangirhat sa panghinayang, sa iya ang dakol. Tanaraot ang sa iyang itsura. Bako na sa tao, asin ang sa iyang anyo, bako na sa aki ni Adan. Siring man, matutulala sa iya ang dakol na nasyon. Unong sa iya, titikumon kan mga hade, an sa indang mga nguso. Taandai isinaysay sa inda, mahihiling ninda, asin anda hindi na nadangog, masasabotan. Si Isay ang nagtubod sa imong nadangog, ang takyag kan kagurangnan, ki Isay na hayag. Tanagtalubo siya, siring sa supang, sa atubang niya, asin siring sa gamot sa alang na daga. Mayo siya nin kagayonan, asin mayo siya nin kamahalan, tanganing hilingon ta siya, mayo nin itsura, tanganing mauton ta siya. Hinamak asin pinabayaan nin mga tao, lalaki nin pagsakit, tuod sa pagtios. Asin siring sa saro, na sa atubang tinatahuban ang lalawgon, hinahamak asin daita lamang sinalinguyan. Ngunyan ang satong mga kahilangan, ang pinapaasan niya, asin ang satong mga kakulugan, ang tinitios. Kita, sa paghona ta siya pinasakitan, hinampakan Diyos, asin pinakumbaba. Alagad siya, linugad huli kan satong kasumbikalan, rinunot unong kan satong mga sala, anhulit kan satong katuninongan yaon sa iya, asinan sa iyang lugad na umayan kita. Gabos kita siring sa karnero, nagkaralagalag, ang labang saro na lawigaw sa sadiring dalan, asin sa iya ipinabagsakan kagurangnan ang sala niya to gabos. Dinaguso siya, nagpakumbaba, diin niya binukaan sa iyang mga nguso, siring sa kordero na dinadara sa bunuan, asin siring sa karnero na sa atubang kan paragunting daing girong. Dii siya buminukakan nguso, hinurasa asin hinukuman siya kinua. Sa iyang mga kapanahon, si Isay ang nakilabot. Tatinaras siya sa daga nin mga buhay, unong kan pagsumbikal kan sarong banwaan, hinampak siya sagkod na magadan. Tinawan siya nin lulubngan kaiba kan mga tampalasan, asin kang pansyon kaiba kan mga mayaman. Minsan nangani, mayo siya ning ginibong kadahasan, asin mayo nin daya sa iyan nguso. Alagad an kagurangnan, namuyang runoton siya sa kaluyahan. Kung isakripisyo niya ang buhay para sa kasalan, mahihiling niya ang kapang-arakian, papalawigon ang panahon, asin ang buot kan kaguragnan, mauswag sa iyang kamot.
Sa pagpagal kan sa iyan kalag, mahihiling niya ang liwanag, mababasog siya sa iyang kaaraman. Sosurugon kan suripot kung surugoon, andakol, asinang sa indang mga sala, siya ang mapasan. Kaya, hihirasan ko siya ning dakol, asin kaiba kan mga mapangyari, maghihiras sa mga sinamsam. Hulita, ipinaubaya na siya sa kagadanan, an sa iyang kalag, asin sa kaibahan kan mga masumbikal siya ibinilang. Hulita siya, nagpapasan kan kasalan, kan dakol, asin nagpapamibi para sa mga masumbikal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang salmo po sa tuyang awiton. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imo kagurangnan, ako minapaalaw. Hari ako pagsubulan sa kasupugan. Hulitay kamatanos, ako ligtasan. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Ikaan matubos ako kagurangnan. Ako pinag-ulog-ulogin gabos kong kalaban, pinagingisihanin sa kong mga katuod, kinatatakutan sa kong mga kamidbid. Nahihiling ninda ako sa tinampo, asin pinagdudulagan ninda ako. Nalingawan ninda ako siring sa gadan, siring sa sarong bagay na itinapo. Alagad minasarig ako sa imo kagurangnan. Ako minasabi, ikaan sa kuyang Diyos. Ang buhay ko yaon sa kamot mo, agawa ako. Sa kamot kan mga nauungis ako. Ipahiling mo sa imong surugoon, ang sa imong lalawgon. Ako namumutan mo, ligtasan ako. Magmakusog ka mo, asin pasarigon an buot. Kamu gabos naglalaom sa kagurangnan. Ama, sa imong kamot,
idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa ikaduwang pabasahon, pinapaliwanag kung paano ang kagurangan sa paagikan sa iyang pagsapit, initaas sa kamurawayan. Siya na kinumamay sa tuyang pagkatawo asin kaluyahan. Alaga din ngunit na siya mapakumbabang kuminuyog sa kabuktan ni Diyos. Pinako niya ang kasakitan asin ang kagalanan, na iyo ang nagdara sa iya sa kaitaasan asin kapanoan ni buhay. Muli kaining si Kristo iyo ang sa tuyang halangkaw na padi, na tagapag-ultanan niya to sa itong Ama sa langit. Ni Mateo Niato, ang ikaduwang pabasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya igwanin dakulang puon na padi na nakabagtas sa langit, si Jesus, an aki kan Diyos. Mga putan kita sa satong paghayag nin pagtubod. Tamayo kita nin puon na padi na da itatao makidumamay sa satong kaluyahan. Kundi sarong sinugutan siring sato. Sa gabos na bagay, mayo sananin kasalan. Kaya madulo kita, masarig an buot sa trono nin grasya. Tanganing makamtanta an pagkaherak, asin makua an grasya para sa napapanahon na tabang. Kan mga aldaw kan pagkabuhay niya sa daga, nagdulot siya. Sa makusog na tangis asin luha, nin mga pangadji asin pakimaherak sa makakaligtas sa iya sa kagadanan. Asin hinimati siya huli sa iyang pagsasabanal. Bagaman aki, nakanood siyang magkuyog sa iyang mga tinios. Nalubos, nagisyang dahilanin kaligtasan na daing kasagkoran, sa gabos na nagkuyog sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Pagaranan duman sa krus, ginawa ni Nara, naurog sa kabos na ngaran. Kapuyan pagaranan duman sa krus, kaya'y ilitas siya nin Diyos, asin tinawa nin ngara, naurog sa gabos na ngaran. Pasyon ni Yesu Kristo na sa tong kagurangnan, susog ki San Juan. Si Jesus nagluwas kaiba sa iyang mga disipulos sa ibong kan Wadi Kedron. Kung sa inigwang tatamnan, duman luminaog siya, asinan sa iyang mga disipulos, ang lugar araman ni Judas na pasaluib sa iya. Hulita dayaday na pinadagos duman si Jesus, kaiba kan sa iyang mga disipulos. Kaya si Judas, daraan batalyon asin mga tauhan kan mga puon na padi, sa mga pariseyo, nagduman may mga karaba, mga lampara, asin mga minasbad. Si Jesus aram ang gabos na mangyayari sa iya, luminuwas, asin ang sabi sa inda. Si Isay ang hinahanap nindo. Sinimbag siya. Si Jesus Nazareno. Ang sabi sa inda. Ako. Nakatindog si Judas na pasaluib sa iya, kaiba ninda. Kan magsabi siya sa inda, ako, nagsibog sinda sa hudyan asin naglukmo sa daga. Giraray nagapot sa inda. Si Isay ang hinahanap nindo. Simbag ninda. Si Jesus Nazareno. Nagsimbag si Jesus. Sinabi ko sa indo na ako. Kung ako ang hinahanap nindo, pabaya iining magharali. Tanganing mautob ang tataramo na sinabi niya kay to, ang mga tinaumos ako, day ko winara, ni saro sa sainda. Si Simon Pedro, igwang minasbad, hinugkot ini asin tinagaan surugoon kan puon na padi.
Pinalong an sa iyang tuong talinga, an ngaran kan surugoon Malko. Nagsabi si Jesus ki Pedro, Sarungan an minasbad, an kalis na itinaos ako kan ama, dai ko iinomon. Dinakop si Jesus kan batalyon, kan tribuna asin kan mga katauhan kan mga Hudiyo. Ginapos asin dinarango na ki Anas, ta ining panugangan ni Caiphas, po napadi kan taon na ito. Si Caiphas iyo itong naghatol sa mga Hudiyo. Sayod pa na ansaro ka tao, magadan para sa banwaan. Sinunod si Jesus ni Simon Pedro, asinin saro man na disipulo. Ang disipulong ito midbid kan poon na padi, asin suminabay kay Jesus paglaog sa looban kan poon na padi. Alagad si Pedro nagpawalat sa tungkod kan pintuan, sa luwas. Kaya nagluwas itong saro man na disipulo, na midbid kan poon na padi. Kinaulay ang portera, asin dinara si Pedro sa laog. Ang sabi kay Pedro kan uripon na portera, Bakong ika saro man sa mga disipulos kan taong iyan? Ang sabi niya, Bako ako. Hulita malipot, ang mga surugoon asin mga bantay nagpalaa din kalayo, tangani makapaimbong sinda. Si Pedro yaon man duman nakatindog asin nagpaimbong kaibahan ninda. Ituon ang mga surugoon asin mga tauhan sa may inamak nindang bagang uring. Hulita maliputon, nagduman man si Pedro, nakisalak sa inda asin nagpaimbong man. Ang poon na padi huminapot kay Jesus, dapit sa iyang mga disipulos, asin dapit sa iyang katukduan. Nagsimbag sa iya si Jesus. Hayag akong nagtaram sa kinaban, danay akong nagtukdo sa sinagoga, asin sa templo, na tinitipunan kan gabos na Hudiyo. Sa hilom mayo akong tinaram na anuman, ano ta ako an hinahapot mo? Haputa an mga nakadangog kun ano an itinaram ko sa inda. Aram ninda kun ano an mga sinabi ko. Pakasabi niya kaini, saro sa tawuan na yaon duman, sinampaling si Jesus, na sabi, Siring ka nagsisimbag sa poon na padi? Sinimbag siya ni Jesus. Kun sala an sa kong pagkataram, pahilingan an sala. Alagad kun tama, taano takinukulgan mo ako. Nagagapo siyang ipinadara ni Anas ki Caiphas, ang poon na padi. Itoon si Simon Pedro nakatindog, asin nagpapaimbong, kaya sinabihan siya. Bakong ika saro man kan sa iyang mga disipulos? Nagnigar siya asin nagsabi, Bako ako. Ang sabi kan saro sa mga surugoon kan poon na padi, na pinsan kan pinalungan ni Pedro kan talinga. Bakong nahiling ta ka sa tatamnan kaiba niya? Giraray nagnigar si Pedro, asin tulos may namanok na tuminaraok. Dinara si Jesus sa pretoryo, halik kay Caiphas. Amay pangmaray. Dahil sindalong minaog sa pretoryo, tanganing dai madigtaan, kundi makakakankan Pasko. Kaya luminuwas si Pilato, duminulok sa inda asin suminabi. Anong sumbong andaran nindo laban sa taong ini? Nagsimbag sinda sa iya. Kung bako iyan paragibonin maraot, daymi ko ta siya sa imo ipinaubaya. Nagsabi sa inda si Pilato, Bahala ka mo sa iya. Susog sa indong lay, hukuman nindo siya. Kaya sinabihan siya kan mga Hudiyo, Bawal sa mo ang paggadan ki isay man. Tanganing mautob ang tataramo ni Jesus. Itong sinabi niya sa pagpasabot kung sa anong kagadanan siya magagadan. Luminaog giraray sa pretoryo si Pilato, inapod si Jesus asin sinabihan. Hika an hade kan mga Hudiyo? Nagsimbag si Jesus. Sa diri mong itinataram iyan, o sinabihan kanin iba dapit sa ko? Nagsimbag si Pilato. Ako Hudiyo? Ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon, asin kan mga poon na padi. Ano ang ginibo mo? Nagsimbag si Jesus. An sa kuyang pagkahade bakong gikan sa kinaaban na ini. Kung gikan sa kinaaban na ini an sa kuyang pagkahade, an sa kuyang mga tawuhan nakikilaban ako ta. Tanganing dai ako ipaubaya sa mga Hudiyo. Ngunyan ang pagkahadi ko, bako tagadigdi. Nagsabi sa iya si Pilato. Kunsiring, hade ka? Nagsimbag si Jesus.
Ika nagtataram, hadi ako. Huli ka ini ako namundag, asin huli ka ini ako napadigdi sa kinaban, tanganing magsaksi sa katotoohan. An gabos na makikatotoohan, naghihinanyog sa tingog ko. Ang sabi sa iya ni Pilato, Ano ang katotoohan? pakasabi ka ini, giraray luminuwas pasiring sa mga Hudiyo asin ang sabi, Ako mayong nakukuang kaso laban sa iya. Alagad may kaugalian kamo na ansaro butasan. Asin, butasan ko sa indo kun Pasko. Ngunyan, buot nindo na butasan ko an hadi kan mga Hudiyo. Ngunya nagkurahaw sinda na ang sabi, si Barabas tulisan, dangan kinuha ni Pilato si Jesus asin ipinahampak. Ang mga soldados man, nagsalapi din koronang tunok. Ikinorona inisa sa iyang payo. Asin sinulatan siya nin gubing na porpora na nagdudulok sinda na nagsasabi, Mabuhay ang hadi kan mga Hudiyo. Asin mga sampaling itinatao sa iya. Nagluwas giraray si Pilato asin ang sabi sa inda, Uya, dinadara ko siya sa indo sa luwas. Tanganing maaraman nindo na mayo akong nako ang kaso sa iya. Nagluwas si Jesus, nakukoronahan nin tunok. Asin nagugibingan nin porpora, ang sabi sa inda, Uya ang tao. Kan mahigling siya kan mga puon na padi, asin kan mga tauhan, nagkurahaw sinda. Ang sabi sa inda ni Pilato, Bahala ka mo sa iya. Ipako nindo sa krus. Ta ako, mayong nakukuha ang dahilan sa iya. Sinimbag kan mga Hudiyo, Kami igwanin lay. Asin susog sa lay, dapat siyang magadan. Hulta ginigibo niya ang sadiri na aki kan Diyos. kan madangog ni Pilato ang tataramo na ini, urog siyang natakot. Luminaog giraray sa pritoryo, asin ang sabi kay Jesus, Sain kahali. Si Jesus dahil siya nagtaong simbag, kaya ang sabi sa iya ni Pilato, Day ka sako makataram? Day mo aram na igwa akong kapangyarihan magbutas sa imo. Asin igwang kapangyarihan na magpapako sa imo sa krus? Nagsimbag si Jesus, Mayo kaning anong kapangyarihan laban sako, kundi ang dati nang itinaos sa imo hali sa itaas. Kaya ang nagpaubaya sako sa imo, urog kagabat an kasaalan. Puon ka ito si Pilato nagparayungowa na mabutasan siya. Alagad ang mga Hudiyo nagkuraw na ang sabi, Banwaan, kung butasan mo iyan, bako kakatuod ni Cesar. Ang gabos na minagibo sa sadiri na hadi minatumang kay Cesar. Pakadangog ka ining mga tataramon, dinara ni Pilato si Jesus sa luwas. Nagtukaw sa tribunal, sa lugar na anapod, Litostroton, sa Hebreo, Gabata. Pagandam ang aldaw na ito kan Pasko, maudto na. Ang sabi sa mga Hudiyo, Uya ang sa indong hadi. kaya nagkuraw sinda. Ang sabi sa inda ni Pilato, Ang sa indong hadi, ipapako ko sa krus? suminimbagan mga puon na padi, Mayo kaming ibang hadi kundi si Cesar. kaya ipinaubaya nalugod siya sa inda, tanganing ipako sa krus. Kinuaninda si Jesus, pinapasanan sa iyang krus. Nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod sa Hebreo, Golgota. Duman ipinako siya sa krus, asin kaiba niya, duwa pa katawo, tigsaro sa mag-ibong, si Jesus sa tahaw. Nagsurat man in letrero si Pilato asin ibinugtak ini sa krus. Ang nasusurat, si Jesus na Nasorio, ang hadi kan mga Hudiyo. Ining letrero nabasa ni dakol na Hudiyo, ulit aharani ang syudad sa lugar na pinakuan kay Jesus. Asin nasusurat sa Hebreo, Latin sa Kagrego. Kaya nagparasabi kay Pilato ang mga puon na padi kan mga Hudiyo. Bakong ang hadi kan mga Hudiyo ang isurat mo. Kundi siya nagsabi, hadi ako kan mga Hudiyo. Sinimbag ni Pilato, Ang sinurat ko na, isinurat ko na. ang mga soldados pakapakua si Jesus sa krus, kinuhaan mga gubing niya asin inapat na hiras. Ang labang soldado may hiras, asin ang alikboy. Ang alikboy mayo nin tinahian,
kundi poon sa itaas sarong bilog na hinabol, kaya nagpasinabsabihan-sabihan sinda. Day tagision, kundi ripahan, tanganing mahiling ko na mapakiisay. Tanganing mautob ang kasuratan, pinagbaranga ninda ang mga gubing ko sa inda mansana, asinan kabado ko ni rinipahan. Ang mga soldados ang guminibo kaini, nakatindog sa may krus ni Jesus ang sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na Cleopa, asin si Maria Magdalena. Si Jesus pagkahiling sa ina, asin sa disipulo nakataib, itong namumutan niya, ang sabi sa ina, Babae, uyaan sa imong aki. tapos ang sabi sa disipulo, Uyaan sa imong ina. puon kan oras na ito, inako siya kan disipulo ninudok sa sadiri. Pakatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na. Tanganing mautoban kasuratan, ang sabi, Napapaha ako. poon kan oras na ito, inako siya kan disipulo ninudok sa may daod na nakalaag duman, panunin suka. Ipinurupot ang sarong esponhang huom sa suka, sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akuon ang suka, si Jesus nagsabi, Tapos na. Maluhod po. Matindog. Asin hinutad ang payo, ipinaubaya niya ang espiritu. Ang mga Hudiyo, palibasa aldaw nin pagandam, tanganing daing mawalat sa krus ang mga hawak sa sabat, tadakula ang aldaw kan sabat na ito. Hinagad ki Pilato na bararion ang mga tulang asin haleon, kaya nagabot ang mga soldados, asin binari ang mga tulang kan enot asin kan saro man na isinabay sa iya, pagkapakoas sa krus. Alagad pag-abot kay Jesus, tanahiling ninda nagadan na, dahil ninda siya binarian nin tulang, kundi ginarod ang sa iyang hirog, kan saro sa mga soldados. Asin tulos luminuwas dugo asin tubig. Ang nakahiling nagsasaksing totoo, ang sa iyang pagsaksi. Asin aram niya na totoo ang sa iyang sinabi, tanganing kamo man magtubod. Tanangyari ini, tanganing mautoban kasuratan. Dahil siya babarian nin tulang, asinan saro pang kasuratan, mahiling sinda sa tinusok ninda. Pakatapos kaini, naghagad din pagtugot ki Pilato si Jose na taga Arimatea, na saro man nganing disipulo ni Jesus, alagad hilom huli takot sa mga Hudiyo. Namahali niya ang hawak ni Jesus, asin nagtugot si Pilato. Kaya nagduman asin hinali ang hawak, nagduman man si Nicodemo, itong bangging nagdalaw kay Jesus kan enot, dara sarong halong mira asin alo, mga sanggatos na libra. Kinuan ninda ang hawak ni Jesus asin pinatos ni lino na may mga pahamot, susog sa kaugalian kan mga Hudiyo sa pag-andam paglubong. Duman sa lugar na pinakuan, igwanin tatamnan, asin sa tatamnan igwanin bagong pansyon na daipang nilubngan ki isay man. Duman huli taal daw ito nin pag-andam kan mga Hudiyo, asin huli taharanian pansyon, binugtak si Jesus. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon sa indo gabos mga tugang. Ngunya na aldaw nagkakatiwipon kita, panunin katuninongan, nin pagsamba, asin pagalang. Alagad sa satuyang pagtiripon ngunyan, garo may kulang. Garo mayong buhay ang laog kan sa tuyang simbahan. Mayong kandila na naglalaad, asin mantel an altar. Nakabukas asin mayong laman ang tabernakulo. Ini mga tugang
an Biyernes Santo. Selebrasyon kan pasyon kan kagurangnan. O sa English inaapod na Good Friday. Na kung sain sa tuyang pinag-urup-urupan an pagsakit asin pagkagadan ni Jesus an aki kan Diyos. Alagad mga tungag gayod mahapot kita. Nata ta sa English ini inaapod na Good Friday. Ano an marahay sa aldaw na ini? Sa nadangog niya tong pasyon ngunyan na aldaw. Pakatapos ka ini, nagsabi ako, marhay na bareta kan kagurangnan. Ano an marahay sa nadangog niya tong pagsakit kan kagurangnan? Asin nata ta naiibaan aldaw na ini. Kunihilingon ta sa kalendaryo. Poon Lunes ang nakalaag, Holy Monday, Tuesday, Wednesday, asin Thursday. Alagad sa aldaw na ini inaapod, Good Friday. Ano an marahay? Nata, taan aldaw na ini nin Biyernes, sa laog kan Semana Santa, marahay. Mga tugang ini marahay, ninhuli sa kairaruman kan kadikluman, asin kamunduan na sa tuyang namamatean, mantang nagdadangog asin naguhurup-hurup kita kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan. Namamatean man yato, naan pagkamuot kan Diyos, maliwanag na minasirang siring sa saldang. Inininhuli tamantang kita nagmumundo sa pagrumdom kan sa iyang kagadanan sa krus. Alagad iniman na nagdadara sa satuya na mahiling an misteryo kan sa tuyang kaligtasan. An krus simbolonin pagsakit asin kasusupgan naging trono kan pagkaherak kan Diyos. An pasyon kan sa tuyang kagurangnan bako sana istorya kan sa iyang pagsakit, kundi ini sarong dakulang tanda, kan dakulang paglaom para sa satuya gabos na nagbabaklay bilang mga peregrino, pasiring sa iyang kahadean. Sa enot na pagbasa na dangog niya to si Propeta Isaías. Ilinaladawan sa satuya ang nagsasakit na surugoon. Ini mga tugang ang inaapod niya tong prefiguration sa nangyari sa satuyang kagurangnan sa iyang pasyon. Siya hinamak asin pinabayaan. Lalaki nin pagsakit asin tuod sa pagtios. An sa tong mga kahilangan, an pinapasan niya, asinan sa tong mga kakulugan tinitios. Siya linugad, ulikan sa tong mga kasumbikalan, asin sa iyang lugad, kita na umayan. Ang nagsasakit na surugoon, nagsasakit bako para sa iyang sala. Ninhuli tadaingani siyang sala. Kundi ini para sa satuya. Binalukat niya ang gabos nakasalan kan kinaban, asin dai siya nagsayuma, asin nag-agrangay. Pinili niya ang dalanin pagsakit, asin pagdusay kan sa diri, bilang tuninong na atang, siring sa kordero na dinadara sa bunuan. Alagad, baski na nga ni inigayod, iniisip kan iba, na inisarong kadaugan, dai
o digdi nagkaigwa nin kapanuan at plano kan Diyos. Kaya ang nagsasakit na surugoon, iitaas asin papamurawayon. Ninhuli ta siya rinunot, hulikan sa tuyang mga sala. Siya rinunot, tanganing kita mabilog. He was crushed so that we became whole. Maging burabod siya din buhay para sa satuya gabos. Sa ikaduang pagbasa sa surat sa mga Hebreo, iliniladawan man sa satuya ang saro pang misteryo. An kagurangnan bako sa nasarong atang, kundi siya mismo an halangkaw na padi. Siya ang nagdulot kan sa iyang sadiri bilang atang para sa satuyang kaligtasan. Asin an halangkaw na padi na ini, bakong harayo o indiferente sa satuya. Sinasabi sa satuya kan pagbasa na nakanood siyang makisumaro sa satuyang mga kaluyahan. Nakanood siyang magkuyog sa iyang mga tinios. Siya nag-agiman nin pagsugot. Sa pagpamibi sa tatamnan kan Getsemani, siya sinugutan. Nagtangi siya, nakimaherak na kung pwede, dahil siya mag-agi sa siring na pagsakit. Pighinang siya nindugo. Aram niya kung papaano makamati nin takot, pagbaya, asin pagsakit. Alagad sa gabos na ini, siya nagsabi sa iyang ama, alagad bako an buot ko, kundi an sa imo an mangyari. Huli ka ini, nautob an kabutan kan ama. Nagkaigwanin kapanuan an panugang kaligtasan. Huli ka ini, kitagabos inaalok na magdulok, na masarig ang buot sa trono nin grasya. Ninhuli ta ang trono, iyo ang krus. Ang simbolo, bako nin kagadanan, kundi nin kaligtasan. Asin ang nakatukaw duman, iyo ang kordero. Na iyo ang nagpara kan mga kasalan, kan kinaban. Asin sa ebanghelyo ngunyan, kan pasyon, kan satuyang kagurangnan, sa pagdangog niyato, kan mga huring panahon ni Jesus, digdi sa kinaban, bago siya nagadan sa krus. Naglakaw kita sa kaibahan niya, poon duman sa tatamnan, pasiring sa harong kanhalangkaw na padi, na si Caiphas, pasiring ki Pilato, hanggang duman sa Golgota. Nadangog niya to ang mga pagpasaluib, pagbaya asin inhustisya. Pinagnigaran siya ni Pedro, pinagulog-ulog siya kan katawuhan, asin ipinako siya kan mga soldados. Alagad sa tahaw kaini, may hiling niya to ang kapangyarihan kan satuyang kagurangnan. Pinili niya andalan kan krus, asin bako siya naging biktima kan sirkumstansya. Kan sabihan siya ni Pilato, na daimo aram na igwa akong kapangyarihan magbutas sa imo, asin igwang kapangyarihan na magpapako sa imo sa krus. Sinimbag siya ni Jesus, mayo ka nin
anuman nakapangyarihan laban sako. Kundi ang dati nang itinaos sa imo, hali sa itaas. Asin kan madali na ang katapusan, sinabi ni Jesus ang tataramon na tapos na. Bako nin huli tatapos na ang sa iyang buhay. Kundi bilang pagtaong doon, na nasa sa iya man giraray ang kapangyarihan. Na natapos na ang sa iyang misyon. Nautob na niya ang kaligtasan. Asin sa iyang hirog na ginarod, nagbulos ang dugo asin tubig. Simbolo kandaing katapusan na biyaya, kan mga sakramento nin bunyag asin Eucharistia na satuyang inako na nagdara sa satuya sa bagong buhay. Sa tahaw kan kadikluman asin kawaran gayod nin paglaom, yaon pa man giraray an kapangyarihan kan Diyos. Tanganing kitaman na sa panahon na ini, gayod na sa kadikluman, sa paghurup-hurup niya to, kan sa iyang inagihan. Dai mawaaran nin paglaom. Mga tugang ini ang rason kung natataan aldaw na ini, napapatos nin karahayan. Alagad magayon-gayod na hapoton yato an kahulugan kaini sa satuyang buhay. An aldaw na ini nag-aalok sa satuya na hapoton an satuyang mga sadiri. Kung ano an kahulugan kan krus para sa sato. Ninulita ini bako sa ng istorya na satuyang binabalik-balikan pag siniselebrar niya to ang Semana Santa. Bako sa naining sarong pangyayari ka nakalipas na para sa iba mayo na ninhalaga. Ini ang sentro kan satuyang pagtubod. Mga tugang nahihiling tadaw sa krus, kun gura no kita namo tan kan Diyos. Takon sa satuyang kinaban, kadakol kitang pansukol. Pwede kitang magsukol gamit ang ruler, tape measure, o ano paman. Para sa Diyos, ang krus, iyo ang sukol, kan sa iyang dakulang pagkamuot. Siya namuot, nagayo sa kinaban, kaya itinao niya an sa iyang bugtong na aki para sa sato. Ikaduang kahaputan, pinapasanta daw an satuyang mga krus sa buhay na pano nin pagtubod. Nag-aaram na ang pagsakit na ipinakikisumaro sa kagurangnan, nagkakaigwanin bunga, siringkan pagkamuot, pasensya, kabuotan, asin pagiging dayupot. Ikatulong kahaputan, minadulok daw kita sa krus kan kagurangnan, bako nin hulita ini kaipuhan na sambahon, kundi nag-aaram na ang krus na ini burabod din pagkahirap. Mga tugang pakatapos kaining liturhiya kan tataramon, masamba kita sa krus. An ibagayod sa satuya maluhod, mapunas asin mahadok. Ginigibon niya to ini bako ninhuli ta inuumaw taan pagsakit, kundi
ginigibuta ini bilang pagsamba sa kagurangnan na nagbago kan kahulugan, kan pagsakit, huli, kan sa iyang dakulang pagkamuot. Tunay mananggad na marhay an aldaw na ini, maski ngani sa mata kan kinaaban ini kadaugan, asin kadikluman. Alagad kita na sa iyang namutan, aram niya to an hararom na katotohan, kan selebrasyon niya to, kan aldaw na ini. An aldaw na ini marahay, ninhuli ta dinaog ni Jesus an kagadanan sa iyang pagkagadan sa krus. Ini an aldaw na kung sain an pagkamuot, dinaog an kasalan. Ini an aldaw na kung sain an pintuan kan kalangitan, nabuksan para sa sato na mga naglalakaw na panunin paglaom. Magdanay kita sa pamitisan kan krus, siring ki Maria, asin sa padangat niyang disipulo na si Juan. Sa tuyang padago sa sambahon, an kordero kan Diyos, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Asin lugod da kita makalingaw, na an krus bako an katapusan kan gabos. Ninhuli ta inaantisipar ta an sa iyang pagkabuhay liwat sa maabot na aldaw. Matindog po kita para sa pamibiinin banwaan. Para sa banal na simbahan. Maluhod kita. Mamibi kita. Urog na namumatan kong mga tugang. Para sa banal na simbahan kan Diyos. Tanganing magkanigong patuninongon kan sa tuyang Diyos sa sinkagurangnan. Pagsararoon asin bantayan sa bilog na kinaaban. Asin warasan sa mong buhay, nabubuhay na tuninong asin tiwasay. Na magmuraway sa Diyos sa mang makakamhan. Matindog kita. Diyos na makakamhan, asindaing kasagkora na nagpahayag ki Kristo kan sa imong kamurawayan sa gabos na nasyon, bantayian mga gibukan sa imong pagkaherak tanganing an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, magdanay sa masarig na pagtubod sa pagmidbid kan sa imong aran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa Santo Papa, maluhod kita. Ipamibitaan sa tong orog kabanal na Santo Papa Francisco, tanganingan sa tong Diyos sa sinkagurangnan, na nagpili sa iya sa ordenin pagkaobispo, bantayan siyang ligtas asin daing kamatayan, para sa sayang banal na simbahan, sa pangataman kan banal na banawaan kan Diyos. Matindog kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran na sa imong pagbuot an gabos, natugdas kaugayang hilingaan sa mong mga pamibi asin sa imong karahayan at amana ang Santo Papa na pinili para sa mo. Tanganing sa irarom kainiman sa ng Santo Papa, ika nakagtugdas,
Pamayuhan mo ang Kristiyanong banwaan na magtalubo sa biyaya, huli kan sa indang pagtubod, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Para sa gabos na orden, asin kasapi nin mga paratubod. Maluhod kita. Ipamibita man an satong obispo, si Joel. An gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan. Asin ang bilog na banwaan nin mga paratubod. Matindo kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran ang bilog na hawakan simbahan, pinapabanal asin sinasangkuban kan sa imong espiritu. Himatea kaming nag-aarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaog kan sa imong grasya, ang gabos maimbod na maglingkod sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga katikuminado. Maluhod kita. Ipamibita man ang satong mga katikuminado, nabuksan kan satong Diyos asin kagurangnan, ang talinga kan sa indang mga puso, asin ang tata nin pagkaherak kan Diyos, tanganing pakakuha kan kapatawadan sa gabos sa kasalan, huli kan tubig nin bagong pagkamundag, manumpungan ninda siya si Kristo na satong kagurangnan. Matindo kita. Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, danay mong pinapadakulan sa imong simbahan, huli kan mga bagong kasapi. Patulubua ang pagtubod asin pakasabot kan mga katukuminado, tanganing namundagliwat sa tubig nin bunyag, makadagdag sinda sa bilang kan sa imong mga inampon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa pagkasararo nin mga Kristiyano. Maluhod kita. Ipamibita man ang gabos niya tong mga tugang na nagtutubod kay Kristo. Tanganingan sa tong Diyos sa sinkagurangnan. Papagkanigoon sinda na mga nagsasabuhay kan katotohan, na pagsararoon asin bantayan sa saiyang sarong simbahan. Matindo kita. Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, tinitipon mo ang mga nalagalag, asin binabantayan ang mga tinipon. Kaugaying hilingaan aripumpon kan sa imong aki, tanganing ang mga pinabanal kan sarong bunyag, makaayon sa kabilugan nin pagtubod, asin makasaro sa kaburunyogan nin pagkamuot, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga Hudiyo. Maluhod kita. Ipamibita man ang mga Hudiyo, na enot na kinaulay kan kagurangnan sa tuyang Diyos. Tanaaning warasan niya sinda na magtalubo sa pagkamuot, kan sa iyang ngaran asin sa kayambudan sa iyang tipan. Matindog kita. Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, nanuga ka ki Abraham, asin sa iyang kapag-arakian. Kahiraking himatean mga pamibikan sa imong simbahan, tanganing an banwaan na enot na sinadiri, magkanigong makaabot sa kapanuanin pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Para sa mga dai, nagtutubod ki Kristo. Maluhod kita. Ipamibita man ang mga dai nagtutubod ki Kristo, tanganing maliwanagan kan Espiritu Santo, makaya ninda na maglakaw sa dalanin kaligtasan. Matindo kita. Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, itugot mo sa mga dai nagtutubod ki Kristo na naglalakaw sa atubang mo na may marhay na buot, na makuanindaan katotoohan, asin kaming danay na nagtatalubo sa pagkamuot, asin naghihinguwa sa urog na pakasabot kan misteryo sa imong buhay,
maging urog na maimbod na mga saksikan pagkamuot mo sa kinaban, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Para sa mga dainag tutubod sa Dios. Maluhod kita. Ipamibit naman ang mga dainag mimibid sa Dios. Tanganing udok sa pusong nagsusunod kan tama. Magkanigo sindang makaabot sa Dios man sana. Matindo kita. Diyos na makakamana sindaing kasagkoran, linalang mo ang gabos na tawo na danay na magsiyasat sa pagmaot sa imo asin magpahingalo kun makoa ka na. Warasan namimibi kami na sa tahaw nin anoman na maraot na kaulangan, an gabos na nakakamati kan tanda nin sa imong kabuotan, asin kan saksinin mga marhay na gibo kan mga nagtutubod sa imo, mag-ugmang magpahayag din pagtubod sa imo, sarong Diyos na totoo asin ama kan samong lahi, huli ki Kristo samong kagurangnan. Sa mga namamahala kan banwaan. Maluhod kita. Ipamibit naman ang gabos na namamahala kan banwaan. Tangani nga sa tong Diyos sa sinkagurangnan. Pasunodonan sa indang isip asin puso. Susog sa iyang kabutan. Pasiring sa tunay na katuninungan. Asin katilingkasan nin gabos. Matindo kita. Diyos na makakamana sindaing kasagkoran, yaon sa kamot mo ang mga puso nin tawo, asin ang mga kadapatan nin mga banwaan. Kaugaying hilinga sinda na namamahala sa mo na may kapangyarihan, tanganing sa inman sa daga, an kauswagan nin katawuhan, an kapusugan nin katuninongan, asin an katalingkasan nin reliyon, magdanay hulikan sa imong pagkamatinao, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa mga nasa kahorasaan. Maluhod kita. Mamibi kita. Namumutan kong mga tugang. Sa Diyos sa mga makakamhan. Nalinigan niya ang mga kinaban. Sa gabos na kaputikan. Haleon ang kahilangan. Ulangon ang gutom, buksan ang mga kulungan, patudon ang mga tanikala, likayan sa katibaadan ang mga nasadalan, papaulion ang mga naglalakbay, tawanin kaugmayan ang mga naghehelang asin kaligtasan, ang mga naghinagdan. Matindo kita. Diyos na makakamana sindaing kasagkoran, ranganin mga nagmumundo, kusog nin mga nagmamaigot. Makaabot lugod sa imo ang mga pamibi nin mga nagkukurahaw, sa tahaw nin anuman nakahorasaan. Tanganing sa tahaw nin sa indang pangangaipo, sindaman sa nagabos, mag-ugma sa pagkaherak mo. Huli ki Kristo sa tong kagurangnan. Maluhod po ang gabos. Huyaan ka, huy kan krus,
Kun sain binitayan, kaligtasan kan kinaban. Uyaan kahoy kan krus, kun sain binitayan, kaligtasan kan kinaban. Magsaramba kita. Uyaan kahoy kan krus, kun sain binitayan, kaligtasan kan kinaban. Magsaramba kita. Ang ikadawang kolekta para sa ang kolekta na ihulog ta sa may paanan kan krus para sa Terra Sancta. Tabang tapo duman sa banwaan kun si Jesus na mundag, nagsakit, nagadana sinabuhay liwat.
Susunod ta po ang liturya nin banal na komunyon. Pagkatapos po kaining pagsamba sa krus. Tatawan ta pa po ang sa dirita nin 15 minutos. Tatapuson ta po ini 5:15 ining pagsamba sa krus. So dahil po maabot na 5:15, pwede pa man po ipadagos. Pagkatapos po kan sa tuyang liturya ngunya na hapon. Mientras, pinapakiulayan ko po ang 4 na auto. So may mga drivers po kayan. Digdi po sa wala ko. Kung saan marilinya po ang mga pasos, pakilipat po sa inut-inutan po kaining dalan, ining street po digdi sa wala ko. Digdi sa may talisay, dyan sa baba. So may sa diri po kan 4 na auto, pakilipat po tayo dyan marilinya tabi ang mga pasos. 15 minutos na sana po. Kung sailing nindo day ka mo maabot, kan 5:15, magturukaw na sana po kita. Sinipapadagos na lang pagkatapos kan pagkomunyon. Salamat.
Igwa pa pong tulong auto, anday nagihiro, digdi tabi sa paparadahan kan mga pasos. Tabi man po, ay na suritrato kan tulong auto. Suritrato tabi. Yan ito. I-announce ko tabi, so plate number nindo. Ay na tabi, so plate number ka ito. Hay natabi. Pakita sa ko, plate number kan auto, bad nalingawan na nindo po sa auto nindo kung senpig parada. Hain tabi sa plate number. Paano daw tabi si Brian sa plate number sa auto? Okay na? Sige na. Ugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama namin na iyong kasanangin, papanaton ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ning siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa arwandaw, itao mo sa mo'y ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabaranyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Sin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you.
Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang herong, alagad magkaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbago sa mo, huli kan pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Papagdanaya sa mo ang gawi kan sa imong pagkaherak, tanganing mabuhay kaming maimbod sa danay na pakisumaro sa misteryong ini, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Sinsay mo. Idukoan payo, magagad nin bendisyon. Kagurang na namimibi kami para sa imong banwaan na nagrumdom kan pagkagadan kan sa imong aki, sa paglaom kan sa iyang pagkabuhay liwat, maghilig ang nagsusupay na bendisyon, magdatong ang kapatawadan. Ikawaras sa naranga, magtalubo ang banal na pagtubod, asin magkusog ang danay na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mayo po nin bendisyon sa susog sa nabanggitan na nagkaperang bes. Ang pagbendisyon po gigibuhon sa agang banggi sa Bihilyo Pascual. Kaya mag-attender po kamo nin misa sa agang banggi alas 7. Tapos po magdara po nin kandila, esperma, kung pwede tabi esperma, tanganing daiman magparaturo wax, digdi po sa mga tukawan sa luhudan o digdi sa floor kan simbahan. Kung mayo pa po kamong kandila, available man po ang kandila digdi sa souvenir shop kan shrine. May nahiling man po ako dyan sa luwas, nagtitirinda. So dyan po kamo maghanap po nin mga dadaraw nindong kandila. Sa aga man po magdara nin tubig na bibindisyonan kung maawat po nindo. Salamat po. Isusunod na po ang prosesyon.